Kole pē muʻa ke u kau fakataha atu ai pē mo e tala fakatapu kakato naʻe ngāueʻaki ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni pea mo e malanga hono fakamanatua ʻa e taʻu ʻe 61 ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he ʻaho ni, ʻaho 22 ʻo Sune ʻo e taʻu 2024. Kau fakataha pē ʻi he fakafetaʻi pea mo e fiefia koeʻuhi ko e tūʻuta lelei mai ʻa e ʻapiako ni, Sia ko Moʻui ʻAonga, kae ʻumaʻā e ako māʻolunga ko Tupou. ʻI he taʻu ʻe 61 ʻa e fonongaʻi mai ʻa e kiʻi ʻapiako ko eni, ka ko e Kalofiama kuo fofoaʻi talu mei tuai. Pea kuo hoko moʻoni ʻa e misi ko ia. Fefakamoʻoniʻaki ʻoku fetaiaki lelei ʻa e fengāueʻaki ʻi he vā ʻo e ngaahi ʻapiako ʻa e fungavaka ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, kae ʻumaʻā e Kolisi ko Tupou, Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e ngaahi ako lotoloto, ʻikai ngata ʻi Tongatapu ni, ka ʻoku aʻu atu ki he ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻotu motu mei tokelau. Kei talitali fiefia ai pē ʻa e Tonga kotoa pea mo e kau kolisi tutuku ako māʻolunga ko Tupou kotoa pē ʻoku mou ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku fakamālō atu ʻi hoʻomou kau mai mo hoʻomou alanima mai ʻo tau fengāueʻaki vāofi he taimi kotoa pē. Taʻehangatau foki e fiefia ke fakamālōʻia e sponsor ʻo e ʻaho ni. Talu mei he kamata e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻo aʻu mai ki he houaʻilo hoʻatā. Pea ʻoku mahino pē ʻo hangē ko e fakataukei naʻe fai ʻe Kifi Moala. Ko e ʻaho ni ʻoku fakamālō ki he Letiō Tamaohi, Siaosi Fusuʻa kae ʻumaʻā e fāmili, pehē ki he toenga kotoa pē ʻo e kau ngāue. Mahino pē ko e kiʻi letiō ko eni ʻoku ne ʻave ki he tapa kehekehe ʻo e kolope ʻa e fengāueʻaki ʻoku fai pea mo ʻetau letiō 87.5 FM. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fonua, e ngaahi feituʻu kehekehe ʻe 14 ʻi Nuʻusila ʻoku ʻi ai e Letiō Tamaohi pea fengāueʻaki mo tautolu ʻi Tonga ni, mo e maʻu fakatauange ʻoku aʻutaki lelei atu, ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Tatau ʻi Tongatapu ni kae ʻumaʻā e funga fonua ki ʻEua, aʻu atu ki he ʻOtu Haʻapai kae ʻumaʻā e Lolo Halaevalu, pehē kiate kimoutolu kotoa pē siʻi kau kolisi tutuku mei he ngaahi fonua kehekehe ʻi he ngaluope. Kau fakataha pē foki heni mo e konga ʻo kinautolu kuo nau folau mai ki he konifelenisi 100 taʻu fakatupuloto foʻou. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ia ʻo hangē ko e ngaahi hiva mālie naʻa tau kau fakataha ai ʻi he malanga fakaʻeiki naʻe fakahoko ʻe he Sekelitali ʻo e Siasi. Fakatauange pē naʻa tau koloaʻia kotoa ai. Ko e polokalama ʻo e ʻo e hoʻatā ni, polokalama ʻo e hoʻatā ni, ko e fakafuofua ki he toe 5 ki he 1, tūʻuta ai e fakaafe fakalāngilangi, ka ko e pataloni pē ia ʻo e ako tutuku ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e MC ʻo e ʻaho ni, fakahoko atu pē ʻa e Tokoni Puleako, Faifekau Simione ʻUmeahola Halaifonua. Ko e lotu tāpuakiʻi ʻo e ʻilo hoʻatā ʻo e ʻaho ni ko Faifekau Sāmate Ikavuka. Pea hoko atu ki he hiki ʻa e ʻilo e taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Lea Talitali, ko e Palesiteni pē ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e ʻApiako Māʻolunga ko Tupou, Faifekau Simote Mesuilame Vea. Hoko atu ai ʻa e maʻu meʻatokoni ʻa kinautolu kotoa pē kuo nau lava mai, kau kolisi tutuku pea mo e ʻilo ʻa e taʻahine. Pea hoko atu ai ki he meʻa fakakoloa ʻo e ʻaho mei he pataloni ʻo e ako tutuku, ka ko e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻI ai mo e ngaahi fakameʻite, ʻi ai e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho, ʻa ia ʻe fakahoko pē ia ʻe he ako lolotonga. ʻUluaki fakameʻite ʻo e ʻaho ni, ko e ongo matāpule lahi ia. Ngaahi vaʻa kotoa ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ʻoku nau ʻi heni kotoa, vaʻa tāpuni siliva, nukunuku pea mo vaolōloa. Pea leva mo e faingamālie ʻoku tuku mai ʻe kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni maʻa e kolisi tutuku. Ko e faingamālie fakaʻosi ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni maʻa e kau kolisi tutuku ia. Pea ko e lea fakamālō ko Faifekau Toketā Palefau, Ko e Palesiteni Ako ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hoko atu ai pē mo e kelesi ʻe he Palesiteni Ako, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e fasi fakafonua. Ko e kakato ia e polokalama ʻilo hoʻatā ʻo e hoʻatā ni, mo e fakatauange pē ʻoku tau ʻinasi fiefia ʻi he koloa mo e kamata lelei, kamata lelei konifelenisi ʻa e toʻutupu, hoko atu ai pē ki he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Koeʻuhi ko e malanga lelei mo e malanga fakakoloa naʻa tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. Hangē pē ko ia naʻe fakamālōʻia kimoutolu ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē mei he ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga, ka ʻoku makehe ange ʻa e fakamālō ʻoku fakahoko ki heʻetau Letiō Tamaohi. Hangē pē ko ia naʻe fakataukei atu, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Nuʻusila ʻe 14 ʻoku ʻi ai ʻetau Letiō Tamaohi. Fakamālō atu Siaosi Suʻa, kae ʻumaʻā Laisi. Mālō ʻaupito e poupou faitokonia ʻetau Letiō 87.5 FM. Hoʻatā ni ʻoku ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea, pea ʻoatu hangatonu ʻi heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting, ke ʻinasi ai ʻa e Tonga kotoa pē. Ka ko e ngaahi letiō ʻi Nuʻusila, ʻoku ʻi ai ʻa e letiō ʻi Pemiua, pea ʻoku tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Siaosi pea mo Laisi Fusituʻa. Pea mo e letiō ʻe taha ʻi Kisiponi, ʻoku tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Pauliasi Maʻafu. Pea mo e letiō ʻi Pukekohe, ʻoku tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Kini Mapuhola. Pea mo e letiō ʻi Hamilton, ʻoku tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo ʻIsileli pea mo Lupe Loloma. Pea mo ʻetau letiō ʻi Palmerston North, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Feleti Pani. Pea mo ʻetau letiō ʻi Lower Hutt ʻi Uelingatoni, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo ʻAisea Laukau. Pea mo ʻetau letiō ʻi Christchurch, tokangaʻi ia ʻe he ʻApisiasi Metotisi ʻe Faifekau Halaleva. Pea mo e letiō ʻi ʻOmalu, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Vaʻinga pea mo Olohau Fangupō. ʻI ai mo e letiō ʻi Timalu, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Siai mo Konisita Angitoa. ʻI ai mo ʻetau letiō ʻi Melrose Cove, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Havea mo Kueni Fonua. Pehē ki he letiō ʻi Blenheim, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Piutau Moli. Pea mo e letiō pē taha, maʻa ʻe taha naʻe toe fokotuʻu pē ʻi Christchurch, ʻa ia ʻoku tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Sione mo Malia Kami. Pea mo e letiō ʻi Napier Hastings, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Fatongia ʻOfa pe ko Sakeasi. Pea mo e letiō ʻi Upper Hutt ʻi Uelingatoni pē, tokangaʻi ia ʻe he fāmili ʻo Mele Māsila pe ko Katoa. Ko e ngaahi feituʻu kehekehe ia ʻi Aotearoa, ʻoku ʻi ai ʻa e Letiō Tamaohi, pea ko e ʻaho ni ʻoku makatuʻunga hoʻomou fanongo mai ki he polokalama ʻa e Tupou High School. Ko e poupou kakato ʻoku fai mai ʻe he Letiō Tamaohi ʻo hangē ko e fakataukei naʻe fai ʻe Kifi Moala. ʻOku pehē pē ʻa e laumālie ʻo e kiʻi Letiō Tamaohi. Hoko pē ko e fakakoloa ki he Tonga kotoa, ʻikai ngata ʻi Nuʻusila, ka ko e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani pea kau atu ai mo ʻetau Letiō 87.5 FM. Houa ni ʻoku kei talitali pē ke tūʻuta ʻa e fakafakalanga. Pea taimi tatau pē ʻoku tau kei talitali pē ke tuku mai ʻa e fakataha. Māʻopoʻopo ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu fai ʻe he tokoni puleako pea pehē kiate kinautolu kotoa pē kau hiva ʻa e Metotisi pea mo e Saʻu Tātā mei Nuʻusila ʻoku nau kāfataha mai pē ke kau fakataha ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ʻo hangē ko ia naʻa tau ʻinasi ai. Ko e pē ngaahi hiva ʻoku tuku atu, tau ʻinasi fakataha ai mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻA e meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi. Mālō ʻaupito. Kae kehe ʻoku tūʻuta e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ko e pataloni pē ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou, Taʻahine Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Koloaʻia e ʻaho. Puleako, kae ʻumaʻā e tokoni puleako. Pea mo e kau puleako e ngaahi vaʻa kotoa pē ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Tāpuni siliva kau mānukunuku pehē ki he vaʻa ko eni vao lōloa. Fakakoloa ʻo e ʻaho pea mo e fakafaingamālie ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa hono kotoa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ai ki he ʻEiki. Tau lama e hala fononga ko eni pea tuʻa melie ai ki he taʻu foʻou, taʻu 2025, kei tākiekina ai pē kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō, mou kātaki Foa. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ka ko e pataloni ʻo e kau ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Tapu atu Lord Tuita. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko ia naʻa ne fakakoloa ʻa e ʻaho Ako Māʻolunga ko Tupou ki he ʻaho ni. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e kau faifekau. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻo kimoutolu kotoa pē ʻa e kau ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Tapu atu kimoutolu kotoa pē ʻa e kau ako tutuku, mo kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai he ʻaho ni. Tau kaungā fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo takitaki mālie mai fononga ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou ʻi he taʻu eni ʻe 61, pea kuo tau aʻusia e ʻaho ni. Ula matatoa, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kei liulalo ʻa e Taʻahine, ka ne fakafaingamālie hono taimi kae meʻa mai ki heʻetau kātoanga he ʻaho ni. He neongo ko e kiʻi kātoanga ʻa e ʻapi ko Tapu Tukulolo ko e kiʻi kātoanga siʻi pē mo vaivai. Kae tuku pē muʻa ke fakahoko ʻa e kiʻi kātoanga ni. Ko e ke tau kamata ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, ʻaki e fai haʻatau lotu. Pea ka hili ia fai ʻetau lotu, ʻe hiki leva ʻilo ʻa e Taʻahine Fakalangilangi. Ko e lea fakafisi ʻo e ʻaho ni, ʻe fai ia ʻe he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ko Faifekau Simote Mesui Lamevea. Pea ka hili ia ʻe fai ʻe he Taʻahine Pataloni ʻa e fakakoloa ʻo e ʻaho. Pea ka hili ia pea tau toki hokohoko atu. Mālō ʻaupito. Ko e lotu ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Mālōlō, ka ko e Sekelitali Lahi Mālōlō, ko e Sekelitali Paʻanga Mālōlō ʻa e Siasi, ko Faifekau Tēvita Haukinima. Mālō ʻaupito. Ke fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai fakahēvani, ʻoku ke tauhi pea ke ʻofaʻi kimautolu ʻaho mo e pō kotoa pē. Kuo mau foki pē mei Saione, pea kuo mau ʻinasi ʻi he ngaahi koloa, tokoni ia kiate kimautolu, tokoni ia ki he akoʻanga ni, ʻi he fononga ʻoku mau fai. Fakaafeʻi e puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, fānau ako, ki he malaʻe ni. Pea kuo meʻa mai ʻa e Taʻahine Fakalangilangi, pehē kia Lord Tuita, ʻa e kau faifekau Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā ʻa e kau ʻofa ʻi he Ako Māʻolunga ko Tupou. ʻE ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai ʻa e meʻatokoni kuo teu, ʻilo e Taʻahine pea mau lave kotoa ai, mau maʻu ivi, fai homau ngaahi ngafa fatongia kotoa pē, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō ki he Faifekau Mālōlō. Ko e taimi ni ʻe hiki ai ʻilo ʻa e Taʻahine Fakalangilangi ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e kau fakaafe. Ko e lea fakafisi ʻo e kiʻi feilaulau ʻo e ʻaho ni, ʻe fakahoko atu ʻe Faifekau Simote Mesui Lamevea. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu ka ko e taha pē. Tapu atu ki he taʻahine pataloni ʻo e kautaha tutuku ko e Sea ko e Moʻui ʻAonga, ka ko e fakalāngilangi ʻo e taʻu 61 ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Taʻahine ko Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu atu foki kia Lord Tuita, mo e houʻeiki e fonua. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu ki he Kauala ʻi Sia mo Kolonga, ʻUla Matatoa. Kae ʻumaʻā e kau tauhi fonua. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e koloa mātuʻaki mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Tapu atu foki ki he Palesiteni Ako, Palesiteni Ako mālōlō, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e kau fakaafe. Tapu makehe ki he pule hiva, faifekau mo e kau hiva fakatahataha kuo lava mai pea mei Aotearoa. Fakafofongaʻi mai e vahefonua, pea mo kinautolu ʻi he Siasi Metotisi, mo ʻetau kau fakataha he ʻaho ko eni. Tapu atu ki he kau faifekau pule, ngaahi vahefonua, ʻo fakaafeʻi ke tau kau fakataha. Pea naʻe ʻamanaki pē te tau kakato heni, nautolu ʻikai ke nau hā atu heʻetau polokalama. Tapu atu ki he Palesiteni PTA, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi mātuʻa puleako, kae ʻumaʻā e kau ngāue, kau matāpule lahi, kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako. Kau tangata mo e hei ʻe te au fai ki tuʻa mamaʻo. ʻAtā ke u tuʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e fatongia ko e lea fakafeʻiloaki. Kimoutolu, mou meʻa mai ki he malaʻe ʻo Sālote, ko e fala ʻo Sālote Pilolevu. Ko ia ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho kuo kātoa ʻa e laʻā ʻi he fala ʻo Sālote Pilolevu. Ko e ʻaho e tomeʻe, ko e ʻaho e fiefia, ko e ʻaho e hākailangitau, ko e ʻaho ʻoku tau hotau langi, he ʻoku kau mai ʻa langi. Kau mai ʻa e ʻOtua ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Fai ai e fakaakeake. Fai ai hono toe fakaikeika mo fakaili ʻo e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni. Naʻe tupu ʻafaʻafa. Aʻu ki ha taimi ko e polepoleʻanga ia ʻo e fonua pea mo e siasi. Kae fai mai ʻene fononga he taʻu ko eni ʻe 61. Kuo tau aʻusia he ʻaho ko eni, pea moʻoni fau hotau tala naʻe fai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe ʻikai ko ha ʻaho faingofua. Naʻe ʻi ai e ngaahi vaʻa hala naʻa tau fonongaʻia mai. Pea hangē ko ha lotu lelei, naʻe fai ai ko hono hūfia e ʻaho ko eni. Faifekau Sea mālōlō mei Aotearoa. ʻOku toe fakamanatu mai kiate kitautolu ngaahi fofonga ʻo e kau paionia. Kinautolu naʻa nau toʻo e ama takiloa. Talu pē mei hono kamata ʻo hono tutu e kiʻi foʻi Kalofiama ko eni. Aʻu mai ki he ʻaho ni, ko hotau palōveape pē, neongo e mama pea mo e hopohopokia, tau filihia pē mo e lili. Tuʻu pē ʻetau ʻamanaki, tuʻu pē mo ʻetau kaveinga, ko e sia ko e moʻui ʻaonga. Ke kei tanumaki ʻa e kiʻi sia ko eni, ke toe fakafoki mai ʻa e tāpuaki naʻe fakakoloaʻaki ʻa e kiʻi sia ko eni. Pea neongo ʻoku hangē ʻoku tuʻu mo vetevete, ka hangē pē ko e lea ko ē ʻo Haʻapai Veu, ko e veuveuki pē ke tau lelei. ʻAho ni, ʻi ai e manatu ki he taha ngaahi kupukupuʻi lea ʻa e kau puleako mālōlō kuo nau mamaʻo atu, ʻi he fakalotolahi naʻe fai ki he kau ako ʻo e ʻaho ko ia. Ko e fakamanatu e lea ʻa e taha kau palesiteni ʻiloa ʻo ʻAmelika. ʻAmelika, ʻoua muʻa ki he kakai ʻo ʻAmelika. ʻOua muʻa te mou ʻeke pe ko e hā e meʻa ʻa ʻAmelika ʻe fai maʻa kimoutolu. Ka mou fehuʻi pē, ko e hā e meʻa ʻaʻau, ʻa e meʻa ʻaʻaku te u fai maʻa ʻAmelika. Pea ko hono kaveinga ko e lea, ko e kiʻi lea, ko e kiʻi lea ko eni ko e vakavakaō. Kae faifai ange ʻoku fefeka fau ʻa e fekau, tau vakavakaō pē. Pau ka hake ha moʻunga, hifo ha teleʻa, tau vakavakaō pē. Ka ko e vakavakaō mo e ʻEiki, ʻoku ʻikai haʻatau tuʻatamaki. Mālō lahi ki he malanga fakakoloa e ʻaho ne te hanga ʻo fafangu mai ʻa e ngaahi loto mo e ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻa nau mamahiʻi, naʻa nau fai mateaki, ke feinga ke fakaili ʻa e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni, ko e sia ko e moʻui ʻaonga. Mālō ki he lotu, tāpuakiʻi ʻaho. Mahino ki he ʻapiako naʻe kamata lea fakapālangi pē ia. Pea ʻoku kei lea fakapālangi pē. Mālō ki he kaunanga naʻe lava mai mei All Saints, fakafofongaʻi ʻa e ola ʻo e maʻimoa kuo fai ʻe he taʻahine pataloni. Toki ʻosi ʻene fakataha e kolisi tutuku taʻahine, mo e fakafetaʻi pē kuo ʻi ai e lakanga kuo ʻunu ki muʻa ʻi hoʻo maʻimoa. Pea ʻoku hohaʻa mai ʻa e kau faifekau, ʻa e kau kolisi tutuku mei he ngaahi vahefonua ki hanau ngaahi ʻaho, pe ko ha ui pē ko ha feohiʻanga ʻa e sia ko e moʻui ʻaonga, pe ko ha kiʻi sia pē ʻoku tanumaki māfana ke mou kau fakataha ʻi he fakahikihiki pe fakalāngilangi ʻoku tau fai ʻi he fala ʻo Sālote Pilolevu. Ko ia ai kiʻi ongoongo pea mo e talamonū atu taʻahine, mālō muʻa e taʻu mo e tuʻu he fohe. ʻOku ʻiate koe ʻa e ʻamanaki mo e fakatuʻamelie ʻa e puleako, ʻa e kau faiako, ʻa e kautaha tutuku, kae ʻumaʻā foki ʻa e kautaha siʻi ngaahi mātuʻa. Fai e fie matamuʻa atu ia, koeʻuhi ko ʻemau fakaʻamu ke tau kei vakavakaō pē. Pea ko eni, pea ʻe fakatangitangi, fiemaʻu e nofoʻanga ʻa e kau faiako. Feleleʻaki pē meʻalele ʻa e faifekau Kolomotuʻa, vāhenga Kolomotuʻa, nau sio mai ki he ano nofo ai fuʻu kiʻi kau faiako. Pea nau ō fokotuʻu he kuata, ʻai muʻa hake ke tau langa e ʻū faleako ko ia ʻa ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou, ʻa e nofoʻanga ʻo e kau faiako ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Polokalama ko ia ko e ʻaofinima pē ia ʻa e talēkita paʻanga pule ʻa e Siasi, ngaahi talāsiti, mo ha ʻofa ʻe vaevae mai mei he kau kolisi tutuku. Ka ko e tokangaekina ia ʻoku fai he ʻaho ko eni maʻa e ʻapiako ni. Fakaola ʻa e vaʻa ki he ICT, ke tau tuiaki e vavā, ke tau pae hono ngaahi maka fepālekina, kae vave e fakalakalaka ʻo e ako ʻa e fānau. Fakamālō lahi atu, taʻahine, ko e ngāue ko eni ʻoku pehē ʻe he kau fakalakalaka, ʻe maumau taimi pē ʻetau feinga ki he fakalakalaka ko eni. Kapau ʻe ʻikai ke hanga ʻe he puleʻanga ʻo tukuange mai ʻa e foʻi paipa mānava ʻoku ne fakaivia ʻa e ʻinitaneti, pe ko e mekapaita ka pe ko e hā, ke fakalahi mei he 10 ʻoku lolotonga ngāueʻaki ke aʻu ki he 100. Tau tui ko ʻetau ʻaonga ʻa e maʻimoa kuo ke tataki he ʻapiako ni. Kapau ʻe maau e nāunau kae kei fakangatangata ʻa e kiʻi ivi ngāue ko eni, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki ia ki hoʻo maʻimoa. Fakafetaʻi ʻi hoʻo kei fie vakavakaō pē ke fai e fatongia ko ia. Ko ke pole pē ke fai e tokoni ʻi he nofoʻanga ʻo e kau faiako, ke vakai e Palēmia pe ʻoku kei faingamālie ʻene polokalama tokoni. Pea naʻe fakaafe ke meʻa mai e Palēmia ka ʻoku ʻikai ke lava mai he ʻaho ni ke fakaongo ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe aʻu atu pē ngalu ope mo e ngalu ʻea. Ko e fale nofoʻanga ko eni ki he kau faiako, ʻoku ʻi ai e ngaahi fale ko eni ʻe teuteu ʻe he puleʻanga ki he kau nofoʻanga ʻi he fakataha ko eni ʻa e Forum. Ke lava mai ha fanga kiʻi fale ai ke kamata hano fokotuʻutuʻu. Mālō muʻa hoʻo vakavakaō. Pea ko e fakaʻosi, taʻahine, ko e konga kelekele ko eni kuo kamata langa ai e nofoʻanga ʻo e puleako mo hono tokoni tiuta lahi, ʻoku toe lahi ia ʻi mui he tafaʻaki ko ē. Mau fakaʻamu ke fakatangitangi ki he talāsiti lahi ʻa e Siasi ke ʻomi muʻa e kelekele ko ia ke tau hiki mai ki ai ʻo langa ki ai ʻetau fale nofoʻanga. Koeʻuhi kae ʻataʻatā e tafaʻaki ko eni ki Maamaloa, ke hoko atu ki ai ʻetau fakalakalaka. Ko ia, ka ta fakafetaʻi pē ia he ʻaho ni, ko hoʻo vakavakaō mo e ako lolotonga mo e kolisi tutuku. Fakafetaʻi muʻa taʻahine, maʻu koloa mo e fakatauange mo e fakamonūʻia ʻa e feituʻu na, maʻimoa, tokangaekina e kiʻi ʻapiako vaivai mo masiva ko eni. Fakaʻamu ke toe fakaakeake kau kolisi tutuku, ngaahi vahefonua, ngaahi mātuʻa ʻa e Siasi. ʻOku kei fakamoʻui pē ʻetau Form One, neongo kuo feinga e puleʻanga ke tohoakiʻi ʻetau fānau, Form One mo e Form Two, ako taʻetotongi ʻa e lautohi. ʻE kei pukepuke pē ʻe Tupou High ʻetau kiʻi Form One mo e Form Two. Ka ko hono makeheʻanga e taʻu foʻou, te tau hiki kitautolu ʻo muimui atu ki he hala folau kuo tofa mai ʻe he Kolisi ko Tupou, ke ʻi ai ha kiʻi Form One International. Fakamālō lahi Lopeti Lanivia kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku fakafofongaʻi mai e puleako ʻo e All Saints School, Patrick Wallace, mo kinautolu kau ngāue, ʻi hono pukepuke ʻa e mahuʻinga ʻo e fekauʻaki ko eni, ke tau kei foaki ha sitifiketi ʻAositelēlia ʻi he Ako Māʻolunga ko Tupou. Ke hangē pē ko ia naʻa tau kamata ki Melipoane. Ko ia ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, maʻu koloa ʻaho ko eni, ʻaho langilangi, tau tuku pē koloa, ʻa e fakalangilangi ki he ʻOtua pē. Maʻu ai pē. He ko ia pē ʻa e tuʻukimuʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Leva e malanga, kau tau atu. Mālō. Ka kehe ko e lea talitali ia mo e lea fakaava. Mālō, ko e mālō kātoanga konga hono tolu ko ia ʻetau polokalama. mo e malangaʻi e taʻu 61 ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou ʻi he malaʻe ko Taputukulolo ʻi Vaololoa. Faifekau Simote Mesuila Mevea. ʻOku mou lolotonga meʻa mai ki he leʻo ko ia ʻo e Tokoni Puleako, Faifekau Simione Halaifonua. Ko e tangata MC ʻa e ʻaho, pea ʻoku ne tokangaʻi e kātoanga ni. ʻOku ou vakai atu ʻoku meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi, tā ko ena ko e meʻa ena ʻa e ʻaho. Mou meʻa mai ko e Taʻahine Pilinisesi eni, ka ko e pataloni ia ʻo e ʻApiako Māʻolunga ko Tupou. Tapu pea mo e Hau Taʻeliua ʻUnivēsi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu kia Lord Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo ʻUlamatatoa kae ʻumaʻā Haʻa Matāpule. Fakatapu atu pē neongo ʻoku ʻikai ke meʻa heni tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā Haʻa Takiloto. Fakatapu atu mo e tangataʻeiki Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa ia naʻe tō mei ai hotau koloa malanga ʻo e ʻaho 61 ʻo e kolisi, ʻoku ʻikai ko e kolisi, Tupou High School. ʻOku ou fiemaʻu foki ke u fakatapu atu ki he Palesiteni e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e Sekelitali, mo e kau kolisi tutuku kotoa kuo mou meʻa mai mei muli, mei ʻAositelēlia, Nuʻusila, kae ʻumaʻā ʻa ʻAmelika. Mālō hoʻomou kakau mai, ke poupou mai ki hotau kiʻi ʻapiako ʻofeina ko eni. Fakatapu atu foki pea mo e, ʻoku ou loto ke u fai ha fakatapu mavahe heni, koeʻuhi he ʻoku ʻai ke fai ʻeku foʻi kole mahuʻinga. Kole ua mahuʻinga. Ua pē. ʻOku ou fakatapu heni pea mo e Sea ʻo e Poate TCC, ʻo Samuela Fonua, ka ko e kolisi tutuku pē, he naʻa ku ʻeke kia ʻAlisi Tuʻipulotu, pe ko hai ʻoku ne puleʻi e TCC, ko hai ʻoku sea. Mahino pē ko e kautaha e puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi kole ki he Palēmia. Pea ne pehē mai, Taʻahine, ko Samuela Fonua, ko Patu, fakafetaʻi ʻofa ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingataʻa ʻa e fanga kiʻi lisi kole ko eni. Pea koeʻuhi ko e meʻa ʻa e faifekau mei Aotearoa, Tēvita Fīnau, ʻo pehē, naʻa nau hū mai pē nautolu ki Tupou High School, lea fakapālangi, fakakaukau fakapālangi, pea nau toe lotu fakapālangi. Ko ia ai ʻoku ou pehē, te u kamata ʻaki e kiʻi lea ko eni, ʻaki ha kiʻi sētesi fakapapālangi ʻe taha. I acknowledge with deep reverence the presence of the Almighty at this august occasion to celebrate the 61st anniversary of Tupou High School. Let us therefore give all the honor and glory to God for sustaining Tupou High School throughout the past 61 years. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku taau ke tau toutou lea ʻaki, pea ʻoku pehē ʻa e ʻaho kātoanga ni. ʻOku tau fakafetaʻi ʻoku kei pukepuke ʻe Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono mo Haʻa Moheofo, ʻa e makatuʻunga langa fonua ʻa Tupou ʻUluaki, ko e lotu mo e ako. Pea ʻoku tau fononga mai eni ki he ʻuluaki kuata ʻo e senituli 21. ʻOku taau ke tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi, he ngaahi fakalakalaka ʻa e ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fakalakalaka lahi ʻoku ʻomai he tekinolosia ʻo e komipiuta mo e ngaahi ʻilo foʻou fakatekinolosia ke tokoniʻi ʻaki ʻa e langa ako ʻoku fakahoko ʻe he Siasi ʻi he taʻu ʻeni ʻe 158. Pea ʻoku ne ʻomi ai ʻa e vīsone mahuʻinga ko eni ki he ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻeku fakalotolahi ʻo e ʻaho ni, ʻoku fakamalumalu ia ʻi he lea ʻa e folofola ʻia Palōveapi vahe 18, veesi hono 15, ʻa ia ʻoku pehē: Ko e loto ʻo e tangata ʻatamai ʻoku ne maʻu mai ʻa e ʻilo, pea ko e telinga ʻo e kau poto ʻoku kumi ai pē ki he ʻilo. The heart of the prudent acquires knowledge, for the ears of the wise seek it out. ʻOku fakamafaiʻi mai he veesi ko eni kiate au ʻa e mahuʻinga ʻo e ako mo e fekumi ki he ʻilo mo e poto, fakapotopoto ʻa ʻene meʻa ki ai ʻa e faifekau he malanga ʻaneuhu. Fakapotopoto, prioritize. Ko e faʻahinga poto eni te ne toe fakapapauʻi mai ʻa e ngaahi liliu ʻoku totonu ke fekumi ki ai ʻa e ako māʻolunga ko Tupou, ke fakapapauʻi ʻoku lava ke feau ʻa e ngaahi pole ʻo e ʻaho ni mo ʻapongipongi. ʻO hangē ko hono kamataʻi ʻo e ngāue fakatekinolosia ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. ʻOku ou manatu ai ki he lea tangata ʻiloa ko ia ko Nelson Mandela, Nelson Mandela, ʻa ia ko e fuofua palesiteni ʻuliʻuli ia ʻo South Africa. Naʻa ne pehē, ko e ako, ko e mahafu mālohi taha ia te ne lava ʻo liliu ʻaki ʻa māmani. ʻOku fakamamafaʻi ʻe he kupuʻi lea ko eni ʻa e mahuʻinga ʻo e ako, pea mo e fatongia ke tau moʻua ki ai, ʻa e langa fonua mo e fakalakalaka ʻoku mahuʻinga mālie, kae maʻu ha kahaʻu ʻoku toe lelei ange. Hangē ko ʻetau vakai ki he fakalakalaka vave ʻo e tekinolosia mo ʻene fakamālohi ʻa e ngaahi sekitoa kehekehe ʻo e sōsaieti, kau ai ʻa e ako. Kuo hake mai ʻa e fakalakalaka fakatekinolosia ko eni ki he ako māʻolunga ko Tupou, ʻo hangē pē ia ko ia ne tau hūfi pe fakaʻatā he pongipongi ni ʻa e Tupou High School Information Technology Project. Pea ʻoku ou fie fakatokangaʻi e tokoni ʻa e tangataʻeiki palēmia, ka ko e Minisitā Ako, Huʻakavameiliku, ʻi heʻene angaʻofa ʻo foaki e ngaahi komipiuta toʻotoʻo pe laptops he taʻu ni maʻa e ʻapiako. Mālō e ʻofa Palēmia, pea ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e toe ʻoatu e ngāue ʻoku toe hulu ange. Pea ʻoku ʻikai ke u manavasiʻi au he pehē ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Huʻakavameiliku. ʻIkai. Koeʻuhi ko e ngaluope mo e televīsone, ʻoku aʻu lelei atu pē ki hono loto fale. Tau fakafetaʻi, ʻofa ʻEiki. Pehē ʻoku fie fakatokangaʻi ʻa e puleako mālōlō, Faifekau Tuʻipulotu Fīnau mo hono hoa, kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku ʻa ʻAmelika, ʻenau feinga paʻanga ke fakakomipiuta toʻotoʻo ʻa e loki ako kotoa, ke maʻu he tokotaha ako kotoa ʻa ʻene laptop ʻi he taʻu kahaʻu pē. Ko e fakanaunau fakatekinolosia moʻoni eni ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. ʻOku tau lauʻilo kotoa pē, ko e fakalakalaka kotoa ʻoku pau ke ʻi ai hono ngaahi fakanaunau kae lava ke tuʻuloa. Kapau ʻoku tau loto ke hoko e ʻapiako ni ko ha ʻapiako fakaʻilekitōnika moʻoni, pe ko e digital school ʻi he lea fakapilitānia, ʻe fiemaʻu leva ʻa e tokoni ia ʻa e puleʻanga pea mo e TCC. Pea ko ʻeku lea hangatonu pē eni ki he ʻEiki Palēmia. Huʻakavameiliku, fakamolemole ke ke meʻa mai ki heʻeku kole, he naʻa ku fili ʻia koe. Mei fasi mo e afi ʻa Tungī. Pea ko mautolu ko ē naʻa mau fili ʻia koe, naʻa ke hū ai ki Fale Alea. Pea kuo u ʻiloʻi pē, ko e fuofua fatongia mamafa tukituki ʻo ha tokotaha fakafofonga Fale Alea ki he kakai ʻa ē ko ē naʻa nau fili ia ke hū ki fale. Toki kimui e palēmia mo e minisitā mo e hā, mo e hā, mo e hā. Ka ne ʻikai kimautolu mei fasi mo e afi ʻa Tungī, he ʻikai ke fai ha hū ki Fale Alea. ʻOku ʻikai ke u lea au he loi, ko ʻeku lea moʻoni pē eni ʻaʻaku. Ko ia Palēmia, tuku muʻa ke fakahoko atu ʻeku toe tengihia fakapātaloni maʻa e ako māʻolunga ko Tupou, ke kole hoʻo tokoni he ngaahi kaveinga lalahi ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, fanongo mai pē mo koe Samuela Fonua, ke fakaʻatā ha foʻi laine fibre optic hangatonu pē mei he Tonga Cable ʻi Sopu ke lisi maʻamaʻa pē ʻe Tupou High School. He ko e ako, ko e sio heleʻuhila. Ua, ke tali ʻa e tekinolosia fakafou he satelaite ko ē ko e Starlink, ke ʻatā ke ngāueʻaki ʻe Tupou High School. Ko e Starlink foki ko e meʻaʻofa ia. Naʻe ʻomai ʻe he siana milionea ʻAmelika ki Tonga ni, he taimi naʻe hake ai e peau kula. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi ʻamanaki ia ʻe meʻa mai Huʻakavameiliku, koeʻuhi ʻoku lolotonga ngāueʻaki ʻe he puleʻanga mo e ngaahi potungāue ʻe niʻihi ke ʻomai ha kiʻi laine pē taha Starlink ke ngāueʻaki ʻe he fānau ako. Huʻakavameiliku, ʻoku ke meaʻi e ʻapiako ko eni, toko 282 pē. 282. Pea naʻa ku pehē ange ki he tangataʻeiki sekelitali, ʻoku ou sio au ʻAlifeleti, ʻoku tonu ke fakakaukau e ʻapiako ʻa e siasi, potungāue ako siasi, ʻai ke specialize ʻa e ʻū ako. Tau pehē, Kolisi ko Tupou, specialize he music, choral music, orchestral music, meʻa ko ia. He ʻoku nau fika ʻuluaki pē nautolu ia ʻi Tonga ni he meʻa ko ia. ʻA e leva Tupou High School ia, specialize ia he digital, meʻa fakakomipiuta. Pea ʻoku lava pē ʻa Tupou High ʻo fai meʻa ko eni he tau toko 282 pē. Lava pē ʻo ʻomai ʻetau laptop ʻetau fānau. ʻO kapau ʻe tokoni mai puleʻanga mo Samuela Tupou, TCC. Hono tolu, ke toe hiki hake ʻa e oma pe ko e speed ʻo e ʻinitaneti mei he 10 megabytes, Mbps, ki he 100 megabytes. Faingofua, ko e lele pē mei he 10 ki he 100. Ne ʻosi ia ko e mataʻifika pē ia. Pea ke kātaki fakamolemole kae fakafaingamālie pē ʻa e totongi e sēvesi ko eni ki he TCC mo e puleʻanga, ke feʻunga pē mo siʻomau ivi vaivai ʻa Tupou High School. Ko e taumuʻa ʻo e kole tokoni ko eni ke lava ʻo fakapapauʻi ʻe maʻu ʻa e ivi ʻinitaneti feʻunga ke poupouʻi ʻa e ngāue mahuʻinga kuo tau fakaʻatā ʻi he ʻaho ni. He ka ʻikai, ʻe siʻi tuenoa e feinga paʻanga ʻa e kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e feinga paʻanga ʻa e kolisi tutuku Tupou High School mei ʻAmelika Lahi. ʻOku kei toe pē ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ai hoʻo tokoni, Huʻakavameiliku, ʻEiki Palēmia, fakamolemole. Hangē ko e fale nofoʻanga ko ena ʻoku mou lolotonga langa ko ē ʻi Sopu, ʻikai, ʻikai ko Sopu, ko e paaka ko ena ʻi ofi ki Pātangata. ʻOku ou ui ia ko e prefab, ka ʻoku ui ʻe Tonga ni ko e container house. Ko ʻeku kiʻi kole pē ha kiʻi 10 ke ʻomai muʻa ia maʻa kimautolu, ke siʻi nofo ai ʻemau kau faiako. ʻIkai ko e 20, 10 pē. 10 pē. Pea ʻomai leva ko e 10 ko ia, toe tānaki atu ki ai e fā. Ko e fā ko ia, ko e ʻū fale ia ki Ālonga. 10 ki Tupou High School, fā ki Ālonga. Ke nau nofo mo haohaoa, he ko hono moʻoni ke meaʻi Palēmia, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku kei tuʻu ai e fanga kiʻi fale. He ka te lele lahi hake ha fuʻu loli koniteina ia ʻoku, ko e ʻatunga e fanga kiʻi fale. Toe pē ke holo. Pea, ko ʻeku kiʻi kole pē ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa lahi, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingataʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ʻosi Tonga ni, ko e meʻa pē ʻe ala pē ʻo toʻo mai mei hē, ʻo tuku ki hē. Faingofua ʻaupito. Ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi hono fakamanatua makamaile mahuʻinga taʻu ʻe 61 ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Ka ko e vīsone ne fakatoka mai ʻe he tolu mo e fā ʻi kuonga ʻo Haʻa Moheofo. Pea tui ki ai ʻa Reverend George Harris mo Faifekau Toketā ʻAmanaki Havea ʻo fokotuʻu ai ʻa e Tupou High School. Pea ke tapu tukulolo ki he kovi, kae tukulolo ki he lelei. ʻOku ou fakamālō atu ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, kolisi tutuku, ngaahi mātuʻa, tauhi fānau, Siasi Tapu ʻo e ʻEiki mo e hoa ngāue kotoa ʻo e ako māʻolunga ʻo Tupou. ʻOku mou meaʻi, ʻoku ou tala maʻu pē au ki he kau faiako, puleako mo e fānau. ʻOua te mou loto mamahi hoʻomou toko 282. Mou fiefia pea fakafetaʻi ki he ʻEiki. Small is good. Ko e 282 pē laptop ʻoku fiemaʻu. Ē? Small is good. ʻOku fakatuputupulangi ia kapau te te ʻalu kita talanoa komipiuta ki kolisi ko Tupou pe ko Tonga High School pe ko Liahona pe ko fē. Nau lau afe foki nautolu ia. ʻA ia, faingofua ange pē, pea tonu ke poto taha pē ʻetau fānau ʻatautolu he ako. He toko 282 pē. Lava e faiako ʻo talanoa mo tokoni ki he tokotaha kotoa ʻi hono loki ako. Pea ʻoku ou manatuʻi pē ʻa e fiefia mai e kolisi tutuku ʻe taha ka ʻo tala mai, Pilolevu, ʻoku ke meaʻi, naʻe laka ange ʻetau mētali koula ʻatautolu ʻi ha toe ako ʻa e siasi. ʻI he sipoti ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e siʻi lohiakiʻi au ko ha ke u fiefia noaʻia pē, ka u talaange fakafetaʻi, ʻofa ʻa e ʻEiki, ko e ngaahi mētali ia ko ē mei he ʻū ʻapiako taki 1000 ʻenau fānau ako. ʻA ko e mētali ko eni, mahalo ko e mētali koula ʻe hiva pe fiha. Maʻu pē mei he kiʻi toko 282. Mou meʻa ange ā moutolu, small is good. Fakamālō atu ʻaupito kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai hoʻatā ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, mālō hoʻo loto lelei ke tali ange e kiʻi kole. Toe fakamālō atu foki kia Samuela Fonua, mālō hoʻo feʻunga e kole, ʻoku ke tangutu lelei pē he sea ʻo e TCC ke tali e kole ʻa e ʻa e kiʻi ʻapiako siʻisiʻi taha ʻi Tonga ni. Fakamālō pea ʻofa ke kau e ʻEiki mo kimoutolu, kau kolisi tutuku hoʻomou folau mai mei muli, mou toe folau mai pē he taʻu foʻou, ke tau kātoanga fiefia. ʻOfa atu. Ka kehe ko e koloa ia ʻo e ʻaho, pea mo e Taʻahine Patalō. Hangē ko e tau ʻaʻalo ʻa e fatu Saame, ko e mau lea ia ʻi he hoʻatā ko eni. Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai, ke pehē foki ʻemau fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi ʻoku takaloloto ʻi he pule kae ʻumaʻā e kau ngāue pea mo e ako, lolotonga e ako māʻolunga ʻo Tupou kae ʻumaʻā hono kau kolisi tutuku. Ko e kei kau mai mo kimautolu. Fakamālō atu he maʻu koloa, ko e koloa ia ke tau fononga ʻaki ki he taʻu 62 ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Ka tau hoko atu muʻa ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu, ʻikai ke fiemaʻu ke meʻa lōloa e taʻahine heni. Ko ia, ko e polokalama ko eni tau hoko atu ki ai, ko ʻetau ngaahi fakameʻite ia. Pea ko e fakaava ʻo e fakameʻite ʻo e ʻaho ni, ko e tauʻolunga ia ʻa e ongo matāpule lahi ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Pea ka hili ko ia ʻe hoko mai ai ʻa e tāpuni siliva, Vaʻa Nukunuku, ʻe fakaʻosi pē ki Vaolōloa. Ko ia ʻoku kole atu ki he ngaahi fakameʻite, mou kātaki. Mou teuteu mai, pea mou ʻunu mai ke ofi. ʻUnu ke ofi ki malaʻe. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe fetaliaki, koeʻuhi ko e taimi. Ko ia ko e tauʻolunga fakaava ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e ongo matāpule lahi ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. Matāpule lahi tangata, ʻi he fuʻu pua ko Fanongo Talanoa mo e Vaikopuna. Matāpule lahi fefine, pea mei he Kolotau ʻo Hule, pea mo e Sila Pelua. Ko naua ia e fakameʻite ʻo e taimi ni, pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ko e paʻanga 2000. Mālō ʻaupito. Faiako, Pēpē Tuliku ʻEiai. Tonga meʻa mai ki he fakamafola hangatonu atu eni mei he 87.5 mei he malaʻe tapu Tukulolo ki he Tonga kotoa pē ʻi Tonga ni, pea pehē ki māmani fuli pē ʻi he ngalu ope pea mo e ngalu ʻea. Ko e ʻaho fakaʻofoʻofa moʻoni eni ʻi he ʻapi ko Tapu Tukulolo ʻi Vaolōloa. Pea hangē ko hoʻomou fanongo mai, kau fanongo ki he meʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ou tui ko e koloa ia ʻo e ʻaho ni. Pea mo e foʻi potu folofola naʻa ne ʻomai ʻe Sinipata. ʻOku ou ʻi heni pea mo e faiako lolotonga ʻo e ʻapiako ni, ko Sinipata ʻUhila, pea ko e faifekau eni. Pea ʻoku ne tokangaʻi e ngaahi lēsoni, tau sio ki he malaʻe sipoti ʻoku ne tokangaʻi. Ka ko e kiʻi potu folofola naʻe ʻomai ʻe he taʻahine. Palōvepi vahe 18 veesi 15. Ko e loto ʻo e tangata ʻatamai, ʻoku ne maʻu mai ʻa e ʻilo. Pea ko e telinga ʻo e kau poto, ʻoku kumi ai pē ki he ʻilo. Fetaulaki totonu pē eni Sinipata pea mo e kaveinga ko ia. ʻa ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni. Tau fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. He te tau maʻu pē, ʻoku ala maʻu pē. Pea ko eni ʻoku toe poupou pē ki ai e koloa ʻo e ʻaho pea mo e taʻahine pataloni. ʻE Sinipata, mei he ako lolotonga, ko e hā hoʻo vakai ki heʻetau ʻaho mo e ʻaho ni, mo sio ki he fiefia ʻa e ako lolotonga. Pea ko e taulunga foki eni lolotonga fai he taimi ni, kiʻi fakamatalaʻi mai muʻa ʻe Sinipata hingoa e ongo matāpule lahi, ʻoku ou laveʻi pē ko e taʻahine matāpule lahi ʻoku tauʻolunga, pea tulafale pē ʻa e tamasiʻi matāpule lahi. Kiʻi fai pē ha ongoongo ki he kau fanongo fekauʻaki mo e kau ako lolotonga mo e tamasiʻi tauʻolunga. Ko Moi eni pē ʻoku tavaʻaki. Mālō ʻaupito Kesimuala. ʻOku kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kole fakamolemole atu pē fuʻu māʻolunga e tuʻunga fakafaifekau ki he motuʻa ni. Ka ko e fiefia pea mo e māfana ʻa e ʻaho ko eni. Ko e matāpule lahi ko eni ʻo e kolisi ki he taʻu ni, ko e taʻahine ia ko Seini Uesi pea mei Nukunuku pea mo Haʻateiho. Ko e tokotaha foki ko eni naʻe fai e sivi ʻa e fakaloto ʻapiako pē ʻa e siasi. Ka ko e taʻahine ko eni naʻa ne maʻu fakakātoa ia e foʻi lēsoni ʻe fitu ʻi he lēsoni naʻa ne ako ki ai ʻi he taʻu kuo ʻosi. Fakafiefia ʻaupito naʻe maʻu mai ia ki he Tupou High School ʻe he taʻahine ko eni ʻa e ngaahi sivi ko ia ʻa e ngaahi ako Siasi Uēsiliana ʻi Tonga ni. Tatau ʻi Tongatapu ni, kae ʻumaʻā Haʻapai, kae ʻumaʻā Vavaʻu. Pea ko e fakafiefiaʻanga ia ʻo e taʻu fakaako, ʻo e taʻu kuo ʻosi, ki he taʻu ko eni, ko e kiʻi kaunanga ko eni. Ko ia naʻa ne maʻu ʻa e maaka māʻolunga pea mo e ngaahi lēsoni ʻe fitu naʻa ne sivi ai naʻe maʻu mai ki he Tupou High School. Pea pehē foki ki he matāpule lahi Kesimuala, ko e tokotaha ia ko Taniela ʻAhoafi, ko e foha ia e faifekau pea mei, ʻio, pea mei Haʻavakatolo, kae ʻumaʻā ʻene fineʻeiki pea mei he kolotau ko Pea. Pea naʻe mamaʻo atu ʻene tangataʻeiki heʻene lolotonga ʻene ngāue fakafaifekau ʻi Haʻapai. Pea ko hono foha lahi eni ko Taniela ʻAhoafi. Ko ia ʻoku hoko ko e matāpule lahi ʻo Tupou High School he taʻu ko eni. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ki he ongo matāpule lahi ʻo e kolisi ki he taʻu ni, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Sinipata. ʻOku ou sio fakafiefia ʻaupito. Kāinga, ko e fonu e loto malaʻe ia ʻi he kau tauʻolunga mo e kau tulafale. Māfana, ʻoku ʻi ai e kau ako lolotonga, pea ʻoku ʻi ai mo e kau ako tutuku, ʻoku ʻi ai pē mo e kau faiako, pea mo e kau ʻaʻahi mai mei muli. Kuo nau fiefia ʻi he ʻaho fakafiefia. Ko e taʻahine, ko e fineʻeiki puleako ena ʻoku ʻi loto mo ia, ʻa Lilio. Ka kuo kakato ʻa e tauʻolunga ko eni. Tau kiʻi foki mai ki he MC ʻi he ʻaho ni, ke hoko atu ʻetau fononga. Taniela ʻAhoafi, pea mo Seini Uesi. Ko e tauʻolunga ko e faiva te tau hoko atu ki ai, ko e vaʻa tāpuni siliva. Kole atu ki he kau faiako pea mei he ʻapiako tāpuni siliva, mou kātaki taki mai leva ʻetau faiva. ʻUluamatatoa, fānau ʻoku ʻi malaʻe ko e fānau ia pea mei he Kolo Kakala. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai puli ki ha taha ʻa e taimi ʻoku teki faiva ai e kāinga ʻo Tungī. Ko kinautolu ena ʻi malaʻe. Ka kehe ko e tāpuni siliva eni. Ko e ʻapiako eni foki ʻoku ou laveʻi naʻa ku kiʻi tokoni atu pē ki ai ʻe Sinipata. ʻOku nau toko 20 tupu pē nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai, ʻoku poupoua pē he kiʻi mātuʻa ʻoku nau faikava maʻu pē he pō Tūsite Tuʻapulelulu ʻi he ʻapiako ni ke poupou ki he fānau. Ka ko e tita lahi eni ʻo Makamioni Mālua, faifekau ia. Kae ʻumaʻā e puleako ko Faifekau ʻAisea Latu. Pea mo e ngaahi foʻi tauʻolunga ko eni naʻe teuʻi ia mei he Kolo Kakala. Pea ʻoku ou vakai atu ko Matangi Vatuei ena, kae ʻumaʻā e kau tangata mei he Kolo Kakala mo e kau fefine. Ke nau hivaʻi e foʻi tauʻolunga ko eni ʻa tāpuni siliva. ʻi ai ha konga te nau toki ʻasi mai. Ka ko e fānau eni mei he Kolokakala mo e ʻapi ko Tāpuni Siliva. Nau lava mai mei he Hahake he fakahoko ʻenau ʻaitemi ʻi he ʻaho ni. Manatu foki ko e Tupou High School ʻoku ʻi he Tāpuni Siliva pea pehē ki Nukunuku pea mo Vaoloa ni. ʻA ia ko e foʻi ʻaitemi ʻe fā ʻi he ʻaho ni. Ko e ongo matāpule lahi, pea Tāpuni Siliva, pehē ki he vaʻa ko e Nukunuku, pea tau toki hoko leva ki Vaoloa. Ko e ʻatu foki e fakamafola ko eni, mei he tokoni pē ʻa e Potungāue Tamaohi, ko e Tamaohi ko e maʻimoa ia ʻa ʻEne Kuini ʻofeina Tonga, ka kuo unga fonua, Kuini Halaevalu Mataʻaho. Naʻa ne fakahingoa ki he Tamaohi ʻa e fānau mei he ʻAlonga mei Tonga ni, kuo nau hiki fonua nofo Nuʻusila, pea ne fakahingoa pē he 2011 ko e Tamaohi. Pea ko ena kuo ʻi ai e foʻi kole ʻa e taʻahine he ʻaho ni. Hūfanga ai pē mo e kau ʻAlonga ʻi he koniteina ʻe fā ko ē ki honau ʻapi nofoʻanga. Ko e meʻa fakakoloa moʻoni Silipata ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe toki fai he taʻahine. Pea mo e toe fai pē mo e foʻi tengihia, mo e kole hangatonu ki he Palēmia ʻo e fonua. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi vaʻa ngāue, ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ke nau tokoni mai ki he kiʻi ʻapiako siʻisiʻi mo vaivai ko eni toko 282 pē. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki he meʻa ko ē ʻa e taʻahine Pataloni Pilolevu? Mālō ʻaupito Kifi. Kau ʻaupito eni ʻi he fakafiefia kae ʻumaʻā e tokoni lahi ʻaupito ki he ako lolotonga. ʻA e fakaʻamu kae ʻumaʻā e taumuʻa ʻoku fai ki ai e feinga, ko e ʻuhinga ko hono fakalakalaka ʻo e tafaʻaki fakatekinolosia ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ko hono tuʻu foki he taimi ni Kifi ʻoku faingataʻa ʻa e ako ʻi he ngaahi vaʻa ko eni ko e ʻuhinga ko e ngaahi vaʻa kehekehe. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke lava e tekinolosia, ke lava ʻo fengāueʻaki pea mo e ongo vaʻa ko eni, tautautefito ke faiako, ke lava pē ʻo Zoom pea mei Vaololoa ki he vaʻa Tāpuni Siliva, kae ʻumaʻā e vaʻa ʻi Nukunuku. ʻOku kau lahi ʻa e meʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻi he hoʻatā ko eni he fakafiefia ia ki he kau ako lolotonga, kae ʻumaʻā e ngaahi taumuʻa ngāue kotoa pē ki hono teke ʻo e maʻimoa e ako ʻi he ʻapi ko Taputukulolo. Mahalo ko e faingamālie pē ia Kifi. ʻAo. Mālō ʻaupito, Silipata. ʻA ia he kuo lava e tauʻolunga ko ia mei he Kolokakala, vaʻa Tāpuni Siliva. Pea ʻoku totonu ke hoko heni e vaʻa Nukunuku, mahalo kuo mou meʻa mai pē. Fakahoko atu he MC, ʻe hū heni ʻa e Kolisi ko Tupou ia. ʻA ia ko e tauʻolunga eni ʻa e Kolisi ko Tupou, tau hanga atu ki ai. Moʻunga ki he loto, kae ʻumaʻā e tuʻunga mātuʻa, kae ʻumaʻā e fānau ako pea mei he ʻapi ko Toloa. Mau lele muimui mai he tangataʻeiki malanga ʻo e pongipongi ni, Sekelitali Lahi, ka ko e Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko ʻemau fie kau mai, ʻomai e ʻofa ki he Taputukulolo. Pea mei he fala ʻo Hēleni ki he fala ʻo Sālote. Faingamālie ko eni, kole atu ha kiʻi miniti pē ua ke fai ha kiʻi fakameite. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Pule. Tekiteki e tauʻolunga e Kolisi ko Tupou ko e tola 5000. Mālō. Fasi lahi pē, fasi lahi pē. Kau ako tutuku kotoa pē ʻoku ke meʻa heni. Kau ako tutuku kotoa pē ʻoku ke meʻa heni. Ko e tau tauʻolunga eni. Tau kiʻi fakafiefia. Lava e feʻauhi ʻakapulu ʻaneafi, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ne ʻomi maʻatautolu e fiefia e ʻaho. Tau kiʻi fiefia ai leva he ʻaho ni. Mālō. Mālie. Mālie, mālie. Mou meʻa mai pē kāinga, kuo fonu ʻa loto malaʻe ʻi he kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku ou vakai atu ko Fakahau Valu ena ʻoku ʻi ai, pehē kia Fotofili Namoa, Sāteka Hio, ko e kau ʻaʻahi mei Nuʻusila, ko Toni Kava, pea ʻElikena Halaliku, pea mo e houʻeiki fafine pē. ʻOku ou vakai atu ko ʻAsinati Sāmate, pea mo e niʻihi hoa kau faifekau, nau tauʻolunga fiefia maʻa e tauʻolunga ko eni ʻa e Kolisi ko Tupou, ko ʻenau hū mai, kae kiʻi talitali ʻa e vaʻa nukunuku. Ka kuo fonu ʻa loto malaʻe ʻi he tokoni pea mo e fakapale ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku tau fakaʻilongaʻi ai e taʻu 61 ʻo e ʻapiako māʻolunga ko Tupou. Pea neongo naʻe fononga mai e vaka ko eni ʻi he ngaahi peau ʻo hangē ko e lēsoni ko ia ʻapongipongi, fakafetaʻi ʻoku kei vaka pē ʻa Sīsū. Pea ʻoku tau fononga holo, fai mai kamata mei ʻapi ko Māmaloa ʻi Saione Motuʻa. Pea hiki mei ai ki Fasi-mo-e-Afi. Pea ko eni kuo tau aʻu mai eni ki Vaololoa ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku hangē pē ko e fononga ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻAlu ki Nafualu pea iku mai eni ki Toloa. ʻOku pehē pē fononga ʻa e vaka ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke tuʻu maʻu ia, ʻoku ngāue pē he taimi kotoa pē. Ka mou meʻa mai ki he ngaahi lea fakalotolahi, malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Pea mo e foʻi koloa tōtō atu kuo ʻomi ʻe Taʻahine Pilinisesi ʻi he ʻaho ni. Fakamāfana lahi ʻaupito. Sekelitali ʻo e kau ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Tau kiʻi kolosi ki he MC ke hoko atu. Ke mou manatuʻi kau ako tutuku ko ʻetau tukuhau kuo paʻanga 200. Pea ko ʻAlisi eni ʻoku ʻi heni. Mālō, fakamālō atu ki he fānau ako pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻI hoʻomou fie pikipiki hama ka tau vaevae manava ʻi he ʻaho ni. Mole ke mamaʻo ko ia ha tālaʻa. He ʻoku hangē ko e lau ka ne ʻikai ena, ʻikai eni. Pea ʻoku mau muimui atu pē hoʻomou fononga. Fakamālō atu ki he puleako, kae ʻumaʻā e tokoni puleako. Pehē ki he fānau pea mei he Kolisi ko Tupou. Tauʻolunga te tau hoko ki ai, ko e vaʻa nukunuku ia. Ko e vaʻa nukunuku ia, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku tokolahi ʻa kinautolu fiemaʻu ke mou kau he fakameiti ʻo e ʻaho ni, ʻoua te mou hohaʻa. Ko e houa ʻe taha ko eni ʻoku toe, ko ʻetau tauʻolunga pē ke tau pāhia. Kae tuku muʻa ke siʻi tauʻolunga atu e fānau ko eni ka nau foki. He tā ko ē ʻoku nau tali nautolu e konifelenisi he efiafi ni. Ko ia ange muʻa e faingamālie ko eni, ko e vaʻa eni ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou ʻi Nukunuku. Mālō ʻaupito. Mālō. Lolotonga ʻoku tau tali, kuo maʻu he tēpile ʻa e tukuhau ʻa Toketā ʻElikena Halaliku, Tuʻamelie Faituʻa. Toketā ʻElikena Halaliku mei Melbourne, Victoria. Feiva Hōlani mei ʻAmelika, Tuʻamelie Faituʻa mei Fanga ʻa Pilolevu. Ko ia ai houʻeiki kolisi tutuku, fakamolemole ko au eni kuo fokoutua atu, ko ʻetau 200, fakavaʻe ki heʻetau paʻanga. Ko e paʻanga ko ē ʻoku maʻu he ʻaho ni, tuku e peesi e Kolisi Lolotonga. Mālō, tā e fasi. Mālō. ʻOua. Mālie. Tokoni pule ena e vaʻa nukunuku. Pesieli Vaea pea mo ʻene fānau ʻoku nau ʻi malaʻe. Kātoanga ʻa Tupou High. Ka mou hio ā moutolu ki he koli ko Tupou. ʻOsi pē nukunuku te mou ngāue moʻua kātoa. Kāinga fanongo mou lolotonga meʻa mai ki he fakamafola ko eni mei he ʻapi ko Taputukulolo mei Vaololoa. Ako Māʻolunga ko Tupou mo e kātoanga ʻi hono taʻu 61. Pea ko e tauʻolunga ko ē ʻoku lolotonga ongo atu ʻi he ʻea pea mo e ope, ko e tauʻolunga ia ʻa e Vaʻa Nukunuku. Ko e fānau fefine ʻe 11 ʻoku nau fakahaka ʻi he foʻi fasi ko eni. Pea ʻoku fonu pē mo e kau tulafale. Pea ʻoku ou vakai atu ko e tangataʻeiki papālangi eni siʻi haʻu ʻo poupou pē mo ia ʻi he kau tauʻolunga. ʻOku ou vakai atu kia Puniani Tuipulotu. Fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku. Nau lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻO, ko eni kuo lava e kolotau ʻo Hule. ʻA e Vaʻa Nukunuku. Tau kiʻi afe ki he MC. Thank you, sir. Pea ka hangē ʻoku mau ongoʻi pē ʻoku ngali kehe ʻetau sāmena. Ka neongo ia, fakamālō atu tokoni puleako. Ko e faiva te tau hoko ki ai, tuku muʻa ke hoko atu ai pē Ako Māʻolunga ko Tupou ke ʻosi ai leva ʻenau kiʻi teuteu. Ka tau toki hoko atu. ʻE hoko atu ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou, Vaʻa Vaololoa, pea mo ʻenau faiva, ko e māʻuluʻulu. Ko ʻeku kole atu ki he punake, Soakai Folau, mou kātaki mai. Mālō lolotonga ko ia kuo aʻutaki mai e ngaahi tukuhau ko eni, ʻAlofaki Tuiono, Taniela Sila, Vika Fonua Faʻulao mei ʻAositelēlia, pea mo Haslon Fungavai, ko ia ia ʻa e ʻātita ko ē ʻa e kolisi tutuku. Mālō e ʻofa, fakamanatu atu tukuhau paʻanga ʻe 200. Kātaki mai pē Tupou High School, Vaʻa Vaololoa, hā pē faiva ʻoku mau haʻu ʻo toe laulau. Hoko mai. Foomu 123 eni ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou, Vaʻa Vaololoa, te nau fai e fakameʻite ko eni. Ka hili e fakameʻite ko eni, te u ʻoange faingamālie ki Aotearoa. ʻOku ʻi heni e faifekau ko Kamei Aotearoa, ke ne fakahoko atu ʻa ʻenau tauʻolunga. Ko Moi Kau Fononga. Kae kehe ko e foomu 123 eni. He ko e ʻosi ko ē ʻa e ako lolotonga, lava mai ki loto malaʻe ke fakahoko e konga eni e tauʻolunga ʻa e Vaʻa Vaololoa. Hoko mai ai ʻa ʻAmelika, ʻAositelēlia, pea toki tā tuku leva ʻi he foomu 123. Pea ʻoku ou vakai atu, mahalo ko e kiʻi fānau ko eni mahalo ʻoku nau toko 20 tupu pē. Ka ʻoku kiʻi lauʻi fakalelei ange. ʻIo, mahalo ʻoku nau toko 24 pē, pe 25. Ko eni ʻoku kei tuli mai pē kiʻi fānau ako ko eni ʻi he foomu 123. Pea mou vakai ā kāinga. Ko ʻetau kau faiako, faiako ʻe taha ki he toko 10. Faiako ʻe taha ki he toko fitu, toko valu. Form ʻuluaki, ua, tolu eni nau ofi he toko 30. Pea ko e monūʻia ia e ako māʻolunga ko Tupou. ʻOmi hoʻo fānau ki ai. Kei taimi, he ʻoku mei tāpuni e matapā ia. ʻA ko e fānau eni kuo nau ʻi loto malaʻe. Foomu ʻuluaki, ua, tolu ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Ko eni ko e vakai atu Sipata ko e Fineʻeiki Siaina eni kuo ne haʻu. Kau he fiefia. ʻE kau he fakapale mo e faitā. Poupou ʻaupito e tauʻolunga e foomu ʻuluaki, ua, tolu. ʻI ai ha kiʻi fakamatala ki he kiʻi foomu ko eni mo e anga hono teuteu kinautolu ē Sipata. Mālō ʻaupito. Ko e ngaahi foomu ko eni ʻoku takitaha pē ʻa e kalasi he ngaahi lēvolo ko eni. ʻA e foomu taha ʻe taha, kae ʻumaʻā e foomu ua ʻe taha, pea mo e foomu tolu ʻe taha. Ka ʻoku fakafiefia ʻenau faiva ʻi he ʻaho ni. Mahino pē ko e Siaina ko eni ʻoku takai holo ko eni. Mahalo ko e falekoloa ko eni faʻa ō mai kau leka ʻo hū ʻo fakamoʻua holo ai he loto Siaina. ʻO ne takai mano ʻeke pē ʻa e ngaahi fakamoʻua ko ia. Kae leva ke talaange ke kiʻi talitali hifo pē. Kae leva ke laki fai e fakapale e fānau ka toki moʻua. Mālō. Mālō ʻaupito Sipata. ʻE ke hanga mo ako mo meʻa mai pē ʻi hono fakahoko atu he MC. Ko ʻene lava e tauʻolunga ko eni ko e taimi ʻa Aotearoa. ʻOku teʻeki ke kakato foki ʻa Vaololoa ia. Ko e ʻuluaki, ua, tolu pē eni ia. ʻOku toe ʻa e fā, nima, ono ke fai ʻenau tauʻolunga. Ka ko e hua ʻa Aotearoa ia ʻi he foʻi vā ko ia. Pea kuo maau e kau ako tutuku mei Aotearoa, faifekau Moi Kaufononga te ne fakalea atu e tauʻolunga ko ia. Pea teuteu mai Aotearoa kotoa pē ʻoku ʻi Tonga ni, vave mai ke fai ʻetau tauʻolunga. Taimi ni ʻetau tauʻolunga, ʻe fakahoko atu ʻe Moi Kaufononga, ko e tauʻolunga hoko ia. Fakafiefia ʻaupito. ʻAi, vave pē ʻetau. Ako Māʻolunga ko Tupou, Vaololoa. Lolotonga ʻetau talitali ki he tauʻolunga, kamata tauʻolunga ngaahi vahefonua, ʻe kamata ia pea mei Aotearoa, pea mei Nuʻusila, tuku muʻa ke u fakahoko atu ʻUluamatatoa, ʻa e ngaahi ʻofa ko eni kuo aʻu mai ki heʻetau kātoanga he efiafi ni. Tauʻolunga ʻa e ongo matāpule lahi ni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,868. Tauʻolunga ʻa e vaʻa tāpuni siliva, paʻanga 344. Tauʻolunga ʻa e Kolisi ko Tupou, paʻanga 5,569. Vaʻa Nukunuku, paʻanga 700. Maʻu heni pea mo e tokoni, pea mei he ʻEiki Minisitā Paʻanga, ko e paʻanga 500. ʻOku ʻi ai pea mo e tokoni heni, pea mei he Kolisi Kuini Sālote, ko e paʻanga ʻe 2,000. Ko e ngaahi ʻofa ia kuo aʻu mai he ʻaho ni. Ko ia kuo aʻutaki mai ʻa e tukuhau ʻa Sione Mafi mei Nuʻusila. Fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku ko eni, hono matuaʻi mai e fatongia ʻoku hounga. He ko e fakavaʻe eni ʻetau paʻanga ke tau fai ki heʻetau ngaahi project. Mālō ʻaupito. Faiva ʻoku fakanofonofo atu, ko e māʻuluʻulu ia ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Pea ko e punake pē ena ʻa e tamaioʻeiki ko ena ʻoku ne fokotuʻutuʻu atu e ngaahi sea, ʻa e ngaahi sea. Pea mei he tuliki taulanga. Mou kiʻi toʻotoʻo pē, ʻoku ʻi ai e taimi ko mou miniti pē 5 ʻoku ʻoatu. Mau fakaongo pē foki e MC, tau fakaongo pē. Ka ko e taimi ni ko e māʻuluʻulu eni ʻa e foomu 456 mei Vaololoa, fakakakato leva e tauʻolunga ʻo e ʻau kau ako lolotonga, ka tau toki afe ki Aotearoa. Mālie, mālie. Kae kehe ko e Mālie. Kau fakataha atu pē ʻi he houa ni. Ko e māʻuluʻulu pē eni ʻa e ʻapiako māʻolunga ko Tupou Vaʻavaʻa Lōloa. Ko e ʻa e fineʻeiki faifekau ko e Kolose Koulou. Houa. Ko e sivi fakaʻosi eni ʻetau faiva pē te tau ia ko moʻui ʻaonga tokoni pule. Ne taki ngali Tupou hai ia. ʻAlu kehe ʻa e tā, ʻalu kehe ʻa e faiva. Ia, mālō. Kae kehe ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni. Kei meʻa pē ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Taʻahine ko Sālote. Ko e pataloni pē ia ʻa e Kolisi Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou. Taʻahine ko Sālote Pilolevu Tuita. Soangi, ʻikai naʻa mo tala. Mālie, mālie. Mālie. Ko ia, ko ia. Mālie, mālie haka. Mālie, mālie kau tānafa. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Manatu atu pē ko ʻetau māʻuluʻulu ʻe Taʻe Māmaloa he Falaite ka haʻu. Ko ia ai, Liosi mo e Malimali hena. Ko ʻene paasi pē ko e ʻaho ni ko ʻetau laka ia ki Malaʻe Māmaloa he hoʻatā Falaite ka haʻu. Mālie, mālie. Mālie, mālie kaʻu, mālō fakapale. Mālie, mālie. Mālie, mālie, mālō, mālō fakapale. Mālie, mālie. e taimi, kuo ʻosi e miniti ʻe 5. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālie, mālie, mālie Tānava. ʻIo. Seuke. ʻOua. Mālie faifekau Lose Koloa. Mālie, mālie. ʻAi e Tānava ke ngali ke ongo mālie, pea ongo mai soa. Mālō, fakamālō atu ʻi he punake ʻo e faiva ko eni, ʻo e māʻolunga, fakamālō atu, fakamālō foki ki he kau Tānava. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Tuku muʻa ke u fakahoko atu pea mo e ngaahi ʻofa ko eni, lolotonga ia ʻoku tau talitali ke tau ʻolunga ʻa e vahefonua Nuʻusila. Kuo maʻu heni e ʻofa pea mei he puleako, kae ʻumaʻā e kau folau pea mei he Kolisi Taufaʻāhau pea mo Pilolevu pea mei Haʻapai, ke nau tokoni ki he ʻaho ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ko e paʻanga ʻe 1000. Tau ʻolunga naʻe mālō, mālō e ʻofa. Fai he foomu 1 ni ki he foomu 3, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 500. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻofa heni, ko e tokoni pea mei he Potungāue Ako ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā e fanga kiʻi ako ko Teu, ako tokamuʻa, ngaahi ako lotoloto kotoa pē ʻa e Siasi, ko ʻenau tokoni eni ki he ʻaho ʻo e ako māʻolunga ko Tupou, ko e paʻanga ʻe 1000. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito. Faingamālie ko eni, tau tuku ia ki he vahefonua Nuʻusila, ke fakahoko ʻenau tau ʻolunga. Mālō ʻaupito. Mālō, lolotonga ʻoku tau talitali ki Nuʻusila, kuo aʻutaki mai ʻa e tukuhau ʻa e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Kae pehē foki kia Simote Mesiu Lamevea, ko e Palesiteni Kolisi Tutuku, ʻAisea Matangi, Sosiʻana Fisiʻinaua, pea mo e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, e finemotuʻa puʻi ko ē ʻa e Kolisi Tutuku. Mālō ʻaupito. Mo e kau fononga, mo e kau Kolisi Tutuku mei Nuʻusila. Mālō. Tulou. Tulou kau Sani mo Viki ʻa e matapā Palataisi. Ula Matatoa. Kau Maaka Ula Laisio mo Kolonga. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko e matapā eni ʻo langi. ʻA ia ʻoku fai ai e fai fatongia mo ʻetau lotu. Pea ʻoku hifo ai ʻetau tāpuaki. Ula Matatoa, ko e kiʻi māfana pē eni. Ko e ʻofa mo e fie tokoni ki he maʻimoa. Ngāue Taʻahine Pataloni. Mālō. Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea ʻoku māfana ai ʻa e faifekau pule ko ia ʻo e vahefonua Uēsiliana ʻi Nuʻusila. Pea pehē ki he faifekau sea mālōlō ʻa e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa ʻi Nuʻusila. Pea pehē ki he kau ako tutuku kotoa pē, Pea pehē ki he ongo kau hiva. Fakafetaʻi ʻemau koloa, ke mau kau he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki ai. Fakamālō atu mo e maʻu ʻa e meʻa ifi ke fai ʻaki e fatongia. Ka ʻoku hoko ia ko e fakakoloa. ʻOku ʻikai ke maʻu ha meʻa he tuʻunga mātuʻa, mo e tuʻunga finemātuʻa, mo e kau ako tutuku mei Aotearoa, ke fakahaaʻi ʻaki ʻa ʻemau ʻofa mo e houngaʻia. Ko e tekiteki ʻe tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 10,000. Mau ʻi heni mo e tauhi paʻanga ʻa e kōmiti ko ia ʻa e Kolisi Tutuku, Tupou High School, ʻi Aotearoa ke fakakakato. Mālō, mālō Aotearoa. Ko e kole atu ki kimoutolu kotoa pē mei Nuʻusila, ko ʻetau tauʻolunga eni ʻoku taha pē. Ongo kau hiva, mou lava mai, mo kimoutolu kotoa pē. Ko e fasi tauʻolunga, ko e fasi lahi ko ē ʻa māmani. Mālō, mālō e ʻofa. ʻOunga, ʻounga ʻaupito e vaivai manava. Pea ʻoku mahino pē kiate kimautolu, ʻilonga pē ʻa ia, ʻilonga pē ha feituʻu, ʻilonga pē ha taha te ne ngāueʻaki e fasi lahi ko eni, pea ko hono tekiteki ʻe aʻu ia ʻo 10,000. Ko e tala pē ia. Mālō. ʻOku fakafiefia, pea ʻoku ʻofa atu ʻaupito kiate kimoutolu, kae tā e fasi, mālō. Mālie, ko hono ʻai ia, ko e tā pē fasi lahi 10,000. Uē, uē, uē. Mālie. Seuke. ʻAi. Yo, uē, uē, uē. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō, mālie. ʻIo. Ko e tau tauʻolunga Aotearoa. Lolotonga fakamafola ʻe Tēvita Maka he taimi ni. He letiō 531, 531 PI. Koeʻuhi ko e tau polokalama fakauike ʻe ua. Hoko totonu pē ia ʻi he taimi ni. Te ke taimi ʻa e ʻEiki. Mei he 2:30 ki he 3:00. Polokalama fakauike ʻe ua pē ia mo Tēvita Maka. Ko e ʻuhinga ia hiki atu ko eni tau lolotonga. Laivi ʻi Tonga ni, laivi ʻi Nuʻusila he 531, laivi ki māmani fuli pē. Mālō, mālō, mālō ia. kuo lava mai pea mei Aotearoa, pehē ki he kau hiva pea mei Aotearoa, ʻi he tauʻolunga pea mo e ʻofa lahi ʻo e ʻaho ni. Ko e tauʻolunga te tau hoko atu ki ai Nuʻusila, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino atu kia kimoutolu. Ko ʻAositelēlia ia. Ko ʻAositelēlia eni naʻe tuku pē ke nau muimui atu ʻi homou tuʻa. Ko ia ko e faingamālie ko eni, tali mai ena Nuʻusila ʻo leva. Mou tali mai. ʻOku ʻi heni ʻa e Faifekau Pule, Sāʻutātā ʻa e Vahefonua ʻAositelēlia. Mālō, ko e lava ʻa ʻAositelēlia, pea te tau fakalaka ai pē ki he ʻIkale. Ka mou tali mai Nuʻusila ʻo leva ʻe ō kae ʻai atu ē. Mālō. Ka tulou atu. Mai ki he tēpile, ʻa e tukuhau ʻa Lautaimi Valu mei Nuʻusila, mālō ʻaupito e ʻofa. Holo pē ʻo meʻa, taʻahine fakalangilangi ʻo e ʻaho. Ula Patatoa kae ʻatā ke fakahoko atu pē ʻa e fatongia ko eni. Fakatulou atu. Pea mo e fala ʻo Sālote. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e lele mai pē ʻo fakahoko atu pē ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau folau kotoa pē ʻoku lava mai mei he konitinēniti. ʻE Puleako, kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga, ne meʻa ange ʻa e taʻahine ʻi he poko ʻi fale ʻoku ou fakautu ai. ʻO ne meʻa mai, koeʻuhi ko e ʻapiako ni, kuo folau e ngaahi laulaafi ia, Kolisi Kuini Sālote, Kolisi Tutuku, mo e Kolisi ko Tupou, Kolisi Tutuku. Meʻa mai ʻe toki meʻa ange ia ʻi Sepitema ke ma fai ʻa e taliui faka-Sepitema ʻa e vahefonua. Pea kuo u ʻosi meʻa ai pē au ʻo fakahoko ki he kāinga ʻe Tupou High School ai pē ʻa e vahefonua ʻi he ʻaho ko ia. Ko ia, mālō. Tuku mai pē ʻa e kiʻi faingamālie ʻe toki fakakakato hoku fatongia ʻi he meʻaʻanga ʻa e taʻahine ki he taliui Sepitema ʻa e vahefonua ki he konitinēniti. Taʻe mai ha fasi, faʻahinga fasi pē ia. Pea ʻoku tekiteki atu ʻaki pē ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻaki e paʻanga ʻe 2000. Kole atu ki he ʻAositelēlia kotoa pē, pe ko e hā e meʻa naʻa ke lava mai ai ki Tonga ʻEiki, konifelenisi, pe ko e lava mai pē, hoʻeva, tā atu pē fasi ko eni pea ke lava mai ki loto, ke tau kaungā fiefia pea mo e Kolisi Lolotonga. Mālō. Mālō. Ka ke ko e tauʻolunga ia naʻe fakahoko he vahefonua Nuʻusila. Ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fiefia pē mo e poupou ki he langa ngāue ʻoku fai fakahoko ʻe he taʻahine pataloni ʻo e Kolisi Tutuku, Ako Māʻolunga ko Tupou, poupou ki ai e vahefonua Nuʻusila, Faifekau Pule, Faifekau Siosifa Koloti Maʻu. Fakamāfana e ʻaho, tautautefito ki heʻene ʻalomālie ʻa e funga ʻo e fonua, pea mo e malaʻe ko Sālote ʻi he hoʻatā ni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālō, mālō, Loiti Lanivia, fakapale. Mālō, mālō. Mālō, Susina. ʻIo. Mālie, mālie, Melekai. Mālie, mālie. Mālō, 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 fakapale. Mālō. Mālō, mālō. Mālie, mālie. Mālō, mālō ʻAositelēlia. ʻIkai pē ha ʻoku fuʻu konitinēniti. Mālō e ʻofa. Mālō ki he Faifekau Pule ʻo e Tauʻatāina pea mei he Vahefonua ʻAositelēlia. Kae ʻumaʻā e kau folau kotoa pē pea mei he Vahefonua ʻAositelēlia. Maʻu he tēpile, ko e kātoa e tauʻolunga ʻa e Vahefonua Nuʻusila, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 10,940. Mālō. Ko e māʻuluʻulu ko eni naʻe fakahoko atu, paʻanga ʻe 206. Faingamālie ko eni, kapau ʻoku toe ʻi ai ha vahefonua ʻoku mou fie tauʻolunga, ko homou taimi eni. Mālie, mālie. Mālō pē ki ʻAmelika, ka ʻoku te laveʻi pē, Ula Matatoa, naʻe fai e tokoni lahi hono fakanaunau ko eni ʻo e ICT program ko e Maʻimoa ʻa e Taʻahine Pataloni. Pea ko ʻene fakaʻosi ʻene tātuku, ko Tonga ʻEiki ia. Ko Niua, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, pea mo Tonga ʻEiki. Kae tuku atu ai leva ʻAna, ke huku atu ai leva Tongatapu ka mou toki fakaʻosi mai fakamolemole. Pea ko ia ai, ʻoku ke fanongo mai pē ka ʻoku ke haʻu mei Niua, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, Tonga ʻEiki, ko kitautolu eni. Kae fakafetaʻi, ʻomi he Taʻahine Pataloni e 10,000 ko e tekiteki ia ʻo e foʻi tauʻolunga ko eni, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē pea tau fakamālō. Toutou fai pē fakahemata ki he taʻahine pea tutulu, pea fai mo e ngaahi kole. Pea ʻikai ke ngata ai, toe ʻomai pē fuʻu paʻanga lahi ko eni, fakafetaʻi, mālō e ʻofa. Tā mai e fasi ʻo Taputukulolo, houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē, ko hotau taimi eni ke tau ʻi loto ai he fala ko ē ʻo Sālote. Mālō e ʻofa. Ke fakaongo atu muʻa e kātoa e ʻofa ʻa e Vahefonua Nuʻusila, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 10,940. Ka ʻoku pehē ʻe he faifekau, ʻe feingaʻi ke fika kātoa 940. Fakafetaʻi, mālō e ʻofa. Mālō atu. Lue fakamaileua. Mālie, mālie. Tā mai fasi. ʻOfa. Tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ko eni ʻe hoko atu, ko e Vahefonua Tongatapu ia. Vahefonua ko eni, ʻoku ʻi ai e Palesiteni Lahi, ʻoku ʻi heni ai pea mo e Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku Ako Māʻolunga ko Tupou. Tā pē ha fainga ko ē, Tongatapu ni ha fainga. Tā ha fasi. Fasi pē ia ko ē. Mūsika. ʻApiʻapi e taimi. Tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku, Sekelitali ia. Taki atu ʻi he tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku mo e Kolisi Tutuku kotoa pē he tapa kehekehe ʻo māmani. Ka mou fanongo mai ki he kātoangaʻi ʻa e taʻu ʻe 61 e fononga mai ʻa e Ako Māʻolunga ko Tupou. Pea fakafiefia ko e fakahoko ʻa e ʻaho ʻo e ʻapiako kuo ʻi heni e kolisi, tokolahi e kau kolisi tutuku kuo nau lava mai mei he ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. Pea fakafiefia ʻenau poupou faitokonia ʻa e kātoanga ʻi he ʻaho ni. Fakamālō ai pē kimoutolu, kae ʻumaʻā ʻetau Letiō Tamaʻohi. Mālō e poupou mai, sponsor e kātoanga ʻa e ʻapiako māʻolunga ko Tupou. Naʻe ʻi ai pē ngaahi moʻui naʻe namoaʻi mei he ʻapiako ni. Pea ʻoku nau fakamovete he ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. Fai fatongia he lotu, fai fatongia he ngaahi ngāueʻanga. Pea ko e fānau tama ē ʻa e Tupou High School, ʻa ē ʻoku ʻi heʻetau Letiō Tamaʻohi mei Nuʻusila. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻi he vahefonua ʻAmelika, kae ʻumaʻā ʻa e ʻa e fonua ʻAositelēlia, pehē ki Nuʻusila, mo e ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻi māmani ʻoku ʻi ai e kolisi tutuku ʻo e ʻapiako māʻolunga ko Tupou. Tau kei kau fakataha pē ʻi he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu, mo aʻutaki lelei atu ki ʻapi na mo e ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē. Mālō, mālō atu ki he tali, pea ki he palesiteni, ki he kalā faituʻa, pea mo e kau ako tutuku ʻo e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he vahefonua Tongatapu. Kuo toe fakalava mai ʻetau ʻolunga ʻa e vahefonua Nuʻusila ki he 10,000. Mālō atu ki Nuʻusila. Ko e kiʻi fanongonongo makehe pē eni ia, pea ʻoku ou kole fakamolemole ke tuku atu ai pē muʻa. ʻOku lolotonga pukepuke heni e kiʻi meʻalele, kiʻi e meʻalele, ko e tō pē he tafaʻaki e meʻalele, ko e C37148. Ko ia kapau ʻoku ou ʻa e kiʻi ko eni, pea ke kātaki mai mo ha tola 100, ke ʻoatu ʻaki ho kiʻi. Ka ko e kiʻi eni ʻoku ou pukepuke pē heni, mālō ʻaupito. Kapau ko e, ʻio, faingamālie ko eni ʻi ʻUla Matatoa, toe siʻi pē ʻeta taimi. Toe pē miniti ʻe 10, pea ʻoku ou ʻamanaki ʻe fakakakato pē ai ʻa e ngaahi tauʻolunga ko eni ʻoku toe. Faingamālie ko eni, Kolisi Mailefisi Ulikutapu, pea mei he Lolo ʻa Halaevalu. ʻOku ʻi heni ai e puleako, pea ko nautolu eni, ha faʻahinga fasi pē ia ʻa TJ. ʻAi pē moutolu ha faʻahinga fasi. Puleako eni, kuo ne fononga mai ki loto. Fasi eni e Lolo ʻa Halaevalu. Kolisi Mailefisi Ulikutapu. Vavaʻu kotoa pē ʻoku ʻi heni. Loto. Mālie, mālie. Mālō, mālō faifekau, ko e fakaofo. Uē, uē, mālie ko e lolo naʻa tō. ʻIo, ʻio. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Puleako ena e Kolisi Mailefisi ʻi loto malaʻe. Mālō, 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 mālō. ʻIo, pehē ʻa Vavaʻu, vela, vela māfana Vavaʻu. Mālō, mālō, mālō fakapale. Fakamālō atu ki he puleako ʻo e Kolisi Mailefisi Ulikutapu, pehē ki he Kolisi Mailefisi Ulikutapu, mālō ʻaupito ʻaupito ʻa e ʻofa. ʻUluamatatoa, ʻoku ou aʻu mai ki he tēpile ʻa e tola 1000, ko e tauʻolunga pea mei he ʻapiako ʻi ʻAositelēlia, ʻa e All Saints, ʻa eni ʻoku fengāueʻaki pea mo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Ko ʻenau fanongo mai pē he ope he tau kātoanga pea ʻomai ʻa ʻenau ʻofa, ko e tola ʻe 1000 pea mo e talamonū ki he taʻu 61 ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou. Mālō. Thank you very much, Mr. Patrick Wallace, and all the students and staff of All Saints High School for the kind donations this afternoon. We thoroughly appreciate it. Mālō ʻaupito e ʻofa. Faingamālie ko eni ka ʻoku toe ʻi ai ha vahefonua ʻoku ke fie tauʻolunga he miniti ʻe 7 ko eni ʻoku toe, ko e taimi eni. Pea kapau ʻoku ʻikai, ʻoku ʻi ai e kiʻi toʻu ako heni, ko e kiʻi toʻu ako ʻoku nau fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻenau tauʻolunga, ko e 2019 ia. Ko ia 2019, toʻu ako 2019, mou kātaki mai he toenga miniti ko eni ke fai ʻetau tauʻolunga. Ko ʻenau fasi, ʻai pē ha fainga fasi. Mālō. Ko eni, ko e toʻu ako eni 2019. Ko e tekiteki ʻenau tauʻolunga ko e paʻanga 500. Mālō, mālō. Mālō atu ki he kiʻi fānau ko eni, ko e kau ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ko Tupou ʻo e 2019. Mālō muʻa e manatu mai. Ko e tauʻolunga vahefonua ʻAositelēlia, ʻoku feʻunga pea mo e tola ʻe 4000. Mālō muʻa ʻAositelēlia, ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻe fie tauʻolunga? ʻIkai? ʻOku pehē foki e taimi ʻoku fakameiti ai e fala ʻo Sālote, ʻai pē ke ʻoua te mou toe fie tauʻolunga. Tuku ā ke tāpuni ʻetau kātoanga. ʻE fānau ako foomu 6 eni ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tupou, ʻoku nau tolu e tauʻolunga ko eni, ʻoku nau tolu te nau tāpuni e kātoanga ʻo e efiafi ni ʻUluamatatoa. Naʻa ku palōmesi atu ko e 3, ko e lava ʻetau kātoanga. Maau pē pea mou laka ki loto. Malimali. Mālie, mālie. Pasi mo e afi ko e fakamaʻuʻanga talavalo, loa tāpuni siliva nukunuku kuo faila. Fakahoko ʻa e vīsone konifelenisi kakato. Fakalahi ki he Tonga moʻunga ki he loto. ʻA e siʻi moʻui lotolu kuo kakato. Mali, mali. Fānau ako, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku teʻeki ʻosi hoʻomou vaʻe aka, ka ʻoku mahuʻinga e taimi ia. Ko e ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu, ki he kau faiako ʻo e Foomu 6, ʻi he ako e faiva mālie ko eni. Ko e ngaahi ʻofa eni kuo aʻu mai, tō ako ʻo e 2019 ko e paʻanga 600. Ko e ako tutuku ʻo Tongatapu, paʻanga ʻe 239. Ko e kātoa e ngaahi ʻofa kuo aʻu mai ʻi he taimi ni, ko e Kolisi Metotisi Tongatapu, paʻanga ʻe 2148. Ko ia ko e lava ia ʻetau ngaahi tauʻolunga, pea ʻoku tuku muʻa ke ʻoatu ai pē mo e kiʻi ongoongo fakaongo, fanongonongo ko eni, pea mei he Faifekau Pule ʻa e Vahefonua Nuʻusila. Ki he kau hiva Tuinga Papai pea mo Lotofaleʻia. Te mou fakataha ki Maamaloa, ʻi he hoko ʻa e 4 he efiafi ni, ke mou lava atu ʻo feʻiloaki pea mo e palesiteni. Ko ia ko e fanongonongo ia pea mei he faifekau. ʻUluamatatoa ko e lava ʻeku fakameʻite ʻaku. Neongo teʻeki ʻosi hoku loto pea mo e fakakaukau ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke u tatau atu ā he ʻa e kātoanga ʻo e taʻu ni. Ko ia ko e faingamālie ko eni, ko e faingamālie ia ki he tangataʻeiki Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Toketā Palefau, ke ne fakahoko atu ʻa e lea fakamālō, fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga. Tuʻa ʻofa atu. Tapu ki he ʻAfio ʻi Taʻehāmai. Mau tulou atu he ngaahi tala ʻo e pangai ko eni. Pea tuku ke u tala mo kāpui, fai atu ha fakamālō. Ko e ʻalu ʻa e ʻaho ni, ko hai ʻe aʻu ki he taʻu foʻou. Fakamālō atu he ngaahi tapa kotoa pē talu mei ʻaneuhu, ʻo aʻu mai eni ki he hoʻatā ni pea mo e efiafi ni. Fakamālō atu he tapa kotoa pē, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, mo e ʻofa kotoa pē kuo mou tuku mai. Kae tautautefito ki he ʻapiako feakoʻaki pea mo e inu ʻi ʻAositelēlia. Talamonū atu, teuteu ʻaki e fatongia lahi ʻo e taʻu ni, ʻo e konifelenisi ʻoku hanga mai, pea mo e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi. Talamonū atu ki he Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā e Puleako, mo kimoutolu kotoa pē naʻe ʻi heni, ʻi he fatongia ʻo e ʻaho ni, leva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō atu ʻUluamatatoa, maʻu faingamālie. Tapu mo e ʻAfio ʻa Toa Māfimafi. Kae tapu ki Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kae tapu ʻa Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Lord Tuita, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Kae tapu ki he Puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako mo e Kolisi Lolotonga, kae ʻumaʻā e kau fakaafe kotoa pē. Kātaki ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni, ke fakafofonga ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, ke fai e fakafofonga e konifelenisi. Ko e ʻuluaki ko e fakafetaʻi ʻi he fakahoko lelei ʻamanaki ʻo e ʻaho ni, ʻomi e ʻaho fakaʻofoʻofa, lelei, ke fai ai e kātoanga taʻu 81 ʻo e ako māʻolunga ko Tupou. ʻIkai toe meʻa ia, ko e ʻOtua pē ʻoku ʻaʻana e meʻa kotoa pē. Taʻahine, hapai atu e fakamālō ʻa e konifelenisi kae ʻumaʻā e Potungāue Ako, pea mo e Siasi, kiate koe hoʻo laumālie lelei ka ke meʻa mai ke fakakoloa ʻa e kātoanga ni. Talu hoʻo meʻa mai ʻaneuhu, koeʻuhi ko e kātoangaʻi e kiʻi kukukuku ʻa e Potungāue ʻa e ʻapiako ni ki he langa fakalakalaka ʻo e ako. Pea ʻoku ke toe meʻa pē ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ke fakakakato ʻa e kātoanga ni mo e fiemaʻu ʻa e ʻapiako. Siʻi ʻaho ʻa e kiʻi fakaʻoaʻoa ko eni ke fakamālō atu Taʻahine. Ke meʻa mai ʻo fai e kole maʻamautolu, pea fakamālō lahi atu Taʻahine hoʻo liu lalo. Koeʻuhi kae fai e kole ko eni ki he puleʻanga, fai e kole ki he TCC. Koeʻuhi ke ʻomi ʻa e faingamālie maʻa e akoʻanga ko Tupou. Taʻahine ʻoku ke meaʻi, ko e meʻa lahi taha ʻo e patiseti ʻa e puleʻanga ʻoku lolotonga leaʻi, ko e ako taʻetotongi ʻa e puleʻanga. Kae fēfē ʻoku nau maʻu kotoa ʻa e tukuhau ʻa e fonua? ʻE fēfē ʻa e ako ʻa e Siasi, he ako taʻetotongi ʻa e form 1 ki he form 5? ʻE fēfē ai, naʻa kuo loto koā e puleʻanga ke tāmateʻi e ako ʻa e Siasi? Ka ʻoku mau fakafetaʻi pē Taʻahine hoʻo meʻa mai ke fakaongo ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻapi ni ki he ʻEiki Palēmia, mo e ʻamanaki lelei ʻoku ne meʻa mai ki hoʻo meʻa atu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pē, he ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, ko e fanga kiʻi fale ko eni ʻoku lolotonga langa maʻa e fakataha ʻa e Folomu, ʻe tukuange ki tuʻa he ʻosi ʻa e fakataha ʻi ʻAokosi. Tau ʻamanaki lelei pē Taʻahine, ʻe tali pē ʻe he ʻEiki Palēmia hoʻo meʻa atu ʻi he hoʻatā ni. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi ako tutuku, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e kātoanga ni. Pehē ki he kau faifekau, ngaahi toʻu ako, ʻumaʻā ʻa e ongo vaʻa ʻo e ʻapi ni, mālō ʻaupito. ʻOku ongo mālie ʻa e nāunau ia ʻo e ʻaho. He kuo laka e ʻapi ni ia ki he tuʻunga māʻolunga ko e digital education. ʻA ia ko ē ʻoku fononga mo māmani he ʻaho ni. Mālō ki he ʻapiako ʻi ʻAositelēlia. Neongo ʻoku hiki e ako ia ʻa e Kolisi ko Tupou ki he New South Wales, pea ʻoku hanga hangē ʻe fononga atu mo e Kolisi Kuini Sālote ki ai ʻi he taʻu kahaʻu. Ka ʻoku fakafiefia ʻoku ʻi ai e vaʻa ʻe taha ke tau toe kakapa atu ki he vahefonua Kuinisilani, pea mo ʻene Potungāue Ako. ʻOku ou tui au Taʻahine, ʻe fakaʻatā mai ia ke kau ʻa e ako māʻolunga ko Tupou ʻi he sivi ko ia ʻa e vahefonua ʻAositelēlia. ʻI ai pē talanoa ia mo e ʻōfisa naʻe haʻu mei ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai pē mo e ʻamanaki lelei ia ki he tokotaha ko ē ʻoku ne tokangaʻi ʻa e vaʻa komipiuta, tokotaha ko ē ʻoku ne tokangaʻi ʻa e vaʻa faleʻi fakaʻulungaanga ʻa e ʻapi ni, ʻe lava tokoni ai ke fai e ngāue mo e fakalelei ki ai. Taʻahine, ko e faingataʻaʻia ʻo e ʻaho ni ia ko eni kau ifi. Maʻu e meʻa ifi, ʻikai ʻi ai ha fai ifi ia. Pea ʻoku ke meaʻi pē ʻaho ni ia, ʻikai pē ha kau ifi ia ʻa e ako māʻolunga ko Tupou. Hangē ʻoku tuʻu fakaloloma. Ka ʻoku ongo ki he motuʻa ni, he naʻa toki fakafisi mai pē ki he motuʻa fai ifi ia ʻi he māhina kuo ʻosi. ʻOku kole ke toloi, ʻikai pē ke toe toloi ia ʻe he kiʻi motuʻa. Mahalo pē kuo siʻi e kiʻi vāhenga ʻoku ʻange ki ai. Ka neongo ia, maʻu pē ngaahi meʻa ifi ia, ʻikai pē ha fai ifi ia. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki naʻa faifai ange pē kuo tō mai ha kiʻi monū mei he Potungāue Ako ʻa e Siasi, ke lava ʻo fakakakato ʻaki ʻa e fonua ko eni he kahaʻu. Fakamālō ʻaupito ki he vahefonua ʻAositelēlia ʻi he tali ʻa e ui ko ē ke fai ʻa e ʻaho ʻo e kolisi ki he vahefonua ʻAositelēlia, pea ko hono fakahā mai ʻe fai ia ʻi Sepitema ʻo e taʻu ni. Tangataʻeiki Faifekau Pule, tali mai te mau ō atu. Te mau ō atu ke fakakakato e ʻaho, tānaki ki he kiʻi meʻa ko ē ʻoku maʻu he ʻaho ni, ʻe tokoni lahi ia ki he langa fakalaka ʻo e ʻapiako. ʻOfa ke fai tāpuekina koe Taʻahine. Hō mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakapulupulu ai koe ʻo e maʻu ivi. Moʻoni pē talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻe maʻu pē. Ko e akonaki ʻa e malanga, ʻe maʻu pē. Fai fakapotopoto ke tau kumi ki he ʻOtua. Tau fuofua kumi ki ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau feinga ki ai, ʻe foaki mai ia maʻatautolu. Tauange ke fakakoloa koe kae ʻumaʻā e fakatahaʻanga ni ʻaki e kelesi mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻōʻōfaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku hanga mai ʻa e konifelenisi 100. Ko e fuʻu kātoanga lahi ʻa e Siasi. ʻI he ʻaho kuo vahe mai maʻa e Potungāue Ako ko e ʻaho Tokonaki uike kahaʻu. ʻOku teuteu kātoa ki ai e ngaahi akoʻanga. Fononga kotoa mai ʻa e ngaahi ako mei tahi, ʻenau kau ifi, mo ʻenau kau faiva. Mei Vavaʻu, mo Haʻapai, mo Nomuka, mo ʻEua. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e kātoanga ko eni. Faifai ange pea tau kau he kātoanga ni. ʻO tau fakafetaʻi ai. Fakaafeʻi atu kimoutolu ki he Holo Kuini Sālote, Tokonaki kahaʻu taimi 1 hoʻatā. 1 ki he 4 efiafi. ʻOku ʻamanaki ke fai ai ʻe he Potungāue Ako ʻa e fakameʻite ʻa e konifelenisi. ʻOku mou ʻofa he ʻaho ni, Taʻahine. Pea mo e paʻanga ʻe 32,142. Mālō ʻaupito. 32,142. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mālō e ʻomi ʻaho lelei ko eni. ʻAho fakaʻofoʻofa. Langi maʻa. Pea ʻea mokomoko. Uē, tā ko koe pē ia ʻoku ke fakakoloa homau ʻaho ni. Mālō hoʻo fakalaumālie lelei Taʻahine, pataloni ʻo e Kolisi Lolotonga mo e Kolisi Tutuku. Pehē kia Lōtuita mo hona fale. ʻEiki, Hapai atu ki he ʻAfiona ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō, he loto houngaʻia kotoa pē. Kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa e kātoanga ni, ʻaki ʻa e fuʻu ʻofa ni. Tāpuekina e puleako, kaeʻumaʻā e kau faiako pea mo e kolisi lolotonga. ʻOmai e kau tokoni puleako he ongo vaʻa ako. ʻEiki ē, tāpuekina mai ʻaki kimautolu pea fakakātoa homau kotoa. Mau lotu mo kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kae kehe, ko e kakato ia ʻa e kātoanga mamalu ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko ia naʻa tau kamata ai ʻi he taimi 10 mei ʻaneuhu. Lava hono malanga mo hono koloa folofola. Hoko atu ai ki he fakataha fakatau ʻa e Kolisi Tutuku, pea fakaʻosi mai ki he malaʻe ko Sālote Pilolevu. Pea aʻu mai ki he tōmui ʻo e fatongia pea mo e paʻanga lahi kuo tānaki ʻe he Kolisi Tutuku kae ʻumaʻā e houʻeiki konifelenisi kuo nau lava mai mei he ngaahi fonua kehekehe. Pea mo e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, fiemaʻu pē ke fakamālōʻia ʻa e fānau, ʻa e mātuʻa tauhi fānau. Mālō ʻaupito hoʻomou poupou kakato ʻi hoʻomou ʻofa ʻi hoʻomou fānau. Teuteu e ngaahi teunga fakaʻofoʻofa, teuteu mo e meʻatokoni kae ʻumaʻā e ngaahi laulau. Tufa ʻo ʻinasi e kau Kolisi Tutuku kotoa pē kuo nau lave mai. Pea mo e fakamālōʻia ai pē ʻa e Tonga kotoa ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani ʻoku tau fengāueʻaki vāofi ʻi he taimi hono kotoa pē. Tau fie tuku ai pē e fakamālō ki heʻetau letiō tamaohi, hangē ko ia naʻa ma kau fakataha atu ai mo Keith Moala ʻi he ʻaho ni, ʻi hono fakaivia ʻa e fakamafola fakahangatonu ʻo e ʻaho ni. Pea fakamālō atu Siaosi Fusuʻa kae ʻumaʻā Laise. Pehē ki he toenga ʻo e ngaahi fāmili fengāueʻaki kotoa pē mei Aotearoa. Hoko hoʻomou poupou mo e tokoni ʻoku fai mai ki heʻetau letiō, ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea, ʻikai ngata ʻiate kimautolu ʻi Tonga ni ka ʻoku aʻu atu kiate kimoutolu mei he ngalu ope mo Nuʻusila kātoa. Pehē ki he niʻihi kotoa pē e kau Kolisi Tutuku he ngaahi fonua kehekehe, fakamālōʻia kimoutolu hono kotoa. Mālō hoʻomou poupou, fakamālō atu ʻi hoʻomou tokoni mai. ʻOku toe malava pē foki ʻo fakahoko fatongia ʻa Siaosi Fusituʻa ʻi Nuʻusila ʻi he ngaahi faitā live stream, ʻi ha faʻahinga kātoanga, pe ko ha faʻahinga fatongia ʻe fakahoko ʻi Aotearoa. Kakato ia e fatongia ʻo e ʻaho ni. Mau kau fakataha atu ai mo ʻetau kau ngāue, talu mei ʻaneuhu ʻo aʻu mai eni ki he efiafi ni. Mautolu ʻi he malaʻe ko Sālote, tokangaʻi ʻetau live stream ko ʻAlipate Kisina. Tokangaʻi ʻetau letiō ko Mesake Fahamokioa, faitā ko Pita Takafua. Kau fakataha atu ai mo Naomi Moʻonia Takafua, pehē kia Kifi Moala, naʻa mau kau fakataha atu ai ʻi he ʻaho ni. Mau tatau atu, tau foki hē ki he studio, hoko atu mei ai e toenga ʻo e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito.